Aleluya. Gloria na Dios. Tata Santo, danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Bon dia, bon dia, mi rumannan tur. Dios bendiciona mi rumannan tur. Nos ruman den mente ki e 29 di augustus 2025. Djabierne, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Oh mi Dios, sí, Señor, aleluya. Ora ba santo robo seteria la lava santo robo seteria lava. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Oh Dios di gloria, aleluya. Danki Tata, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, p'e mente aki, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Ora ba santo robo seti alaba santo Dios, aleluya. Oh, sí, Señor, danki, Señor. Danki p'e dia djawe, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa bida i salú den mente aki. Danki, oh Dios, pa bida i salú di nos yunan, nos nietunan, oh Dios, tur ku ta rònt di nos, Señor. Danki, oh Dios, pa bo Spiritu Santo, oh Dios. Danki p'e pan di kada dia aki, Señor, oh Dios, den bo presensia, Señor. Oh Dios di gloria, aleluya. Oh Tata, danki, oh Dios, p'e Dios ku bo ta i Todopoderoso bo ta, Señor. Ora baba ba sete alaba santo robo sete, aleluya. Gloria, gloria, gloria na bo nomber, Señor, oh Dios, poder. E poder poderoso di abo, Señor, oh Dios, den mainta aki ku ta guia di bo Spiritu Santu den nos bida, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, danki p'e kareda ku nos ta kuri den dje aki, Señor, oh Dios, ta un kareda viktorioso. Danki pa viktoria riba e mainta ki den dia aki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, bo boluntat den e dia djawe den nos bida. Danki, oh Dios, pa guia di bo Spiritu Santu. Danki, oh Dios, Tata, ku nos ta mas ku vensedor. Danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu riba e mainta aki, oh Dios. Danki, oh Dios, Tata, bo ta e Dios Todopoderoso, Señor, oh Dios, ku tin riba abo, ku tin pa igualá ku bo, ku no tin niun manera bo, Tata, ku ta aserka bo, nos ta bin. Serka bo nos ta bin den e mainti ki Tata pa engrandesé bo na bo tur honor i gloria. O Tata, pasobra tur e gloria ta di bo, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku bo a siña nos, o Dios, di ta huntu, di bini tur mainta den bo presensia i grita na bo, Señor, o Dios, Tata, pa bo boluntat, pa bo bai nos dilanti tur dia, Señor, o Dios, i pa nos ser guiá dor di bo Spiritu Santu, o Tata. Danki, Señor. Danki, Tata, o Dios, ta bo boluntat, ta boluntat di nuende. Danki, o Dios, ku bo ta Dios Todopoderoso, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios. Danki pa e presioso sanger i purifiká nos den mente ki Tata, o Dios. Bendishoná nos tur ta den mente ki Tata, e Palabra, e poder, e gloria, ku tur kos ku ta di bo, Señor, o Dios, Tata, ta den nos bida, riba nos bida, Señor, o Dios, ki bendishoná nos ta, o Dios, ku nos tur ta den unidat i orashon, o Dios, formando e kurpa, e kurpa ku bo ta bin buska den spiritu i bèrdat, Señor, o Dios di Gloria. Bendishoná bo Tata, te meinta ki Tata tu meinta tremendo. Un meinta ku taba forma, Señor, oh Dios. Un meinta ku taba laga tu bayunan ku ta nos bini huntu. Un meinta ku aba guia nos, ba siña nos, Señor, oh Dios. Un mainta ku nos niun ta tin mester wèker, pasobra ta bo ta ta nos wèker. Un mainta, Señor, o Dios, ku nos ta ku nos man na laira òf na rudia, Señor, o Dios, den ki situashon ku nos ta, Señor, o Dios, pero den e mainta aki nos ta grita na bo, nos ta grita na bo, o Dios, pa bo posishoná bo mes kompleto, kompleto den nos bida, den nos kas, den nos situashonnan, den bida di nos yunan, bida di nos nietonan, situashon di nan tur, Señor, o Dios, gloria na Dios, Tata, bendishon i e palabranan tur ku ta ser ministrá den mainta aki, Tata, o Dios di gloria. Danki, Señor. Danki, Señor, o Dios, bo ta Dios, Tata, lokual ku bo kuminsá nunka un por keda na mitar, o Dios di gloria, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, e dia djawe, e dia djawe, o Dios, Tata, tur lokualnan ku ta di bo, tur lokualnan ku ta desigual di bo palabra, tur lokualnan ku ke buska bo di penetrá, o Tata, tur e plan dje enemigo, o Dios, den e mainta aki, o Dios, lo bai tera seku i lo ser kondená pasobra nos tur a lanta den viktoria, nos tur a lanta ku nos pan di kada dia ku ta bo presensia, Tata, pa engrandesé bo nòmber, pa lanta, o o Tata, o pa tin pa ta bendishoná den dia djawe, o Dios di gloria. Tata, nos ta representá den mente ki nos ruman Rentolf Sench, aleluya. Gloria na Dios, Tata, tanki, Tata, o Dios, pa bida di Rentolf den e binti riba e bintinuebe di augustus ki e djabièrnè ki. Danki, Tata, ku Rentolf a someté su mes den mente ki, o Dios di gloria, i bini huntu ku su rumannan, o Dios, den bo presensia, Señor, o Dios, pa risibí su pan di kada dia, o Dios, ku ta bo boluntat, ku ta tur kos di abo. Den e nòmber di Yeshua, o Mashiach, o Dios, danki pa sabiduria i konosementu. Den e mente ki, o Dios, ku ta enkontrá, o Dios, Tata, den bo presensia huntu ku nos, Tata, o Tata, i ta bo boluntat lo kontinuá. O, ke la bin na bo trono di gloria. Danki, Señor, o Dios, den momento ki nos tur den unidat i un akuerdo, ya ku nos grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bida di Rentolo Sencho Putrense Stanista. Danki pa su yunan, su nietonan riba e dia djawe, Señor. Danki pa tur su famianan, o Dios, na Hulanda, na Enschede, na Alemania, na dja, na Kòrsou, tur kaminda, Señor, o Dios, Tata. Danki pa su yu ku a kabia hasi aña antayera, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa tur tur o tur ku ta rònt di dje, o Dios, ku ta mira e gloria riba dje. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu ku ta enkontrá awe ku ta tur kos ta nobo. Danki, o Dios, pa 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 bo miserikòrdia, o Dios, bo kompashon, o Dios, Tata, bo boluntat kompleto riba e dia djawe den su bida. Bendishoná ta, o Dios, e kaminda ke ta kanta, bendishoná. Bendishoná ta den su trabou, den su kas, tur kaminda, Señor, o Dios, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus. Risibí lokual ku Dios tin pa bo, e ruman. Tata Santu, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, tambe, o Dios, Tata, por Randolph, o Dios, awe, o Dios, tin un dia kubrí kompleto bai bai e presioso sanger, ku ta e sanger di e Mesias, Señor, o Dios. Tata, laga nada, nada konta di bo no por yega serka dje, pasobra e ta e ta kubrí, o ta kubrí bo dje sanger, i su protekshon ta bin di bou di e hala di e Todopoderoso. Aleluya. Gloria na Dios, Tata den mainta ki tama i nos yama bo danki tambe, o Dios, pa nos ruman Carlin Torres. Bendiciona ta Carlin Torres den mainta ki Tata, o Dios, ku tonto ku nos tambe. Pa na bo tur honor i gloria, pa grita na bo yama bo danki pa tur kos. Den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, ku Carlin Torres hunto ku nos den mainta ki Tata, o Dios, Tata, i nos tur ta yama bo danki, Tata, o Dios. Nos tur ta bisa danki den un akuerdo, danki Tata pa bini Carlin, danki pa su yunan, su nietonan, o Dios Tata e boluntat di abo kompleto den su bida awe. Danki Tata, o Dios e poder di abo den su bida awe. Danki o Dios pa sabiduria i konosementu, o Dios den su bida awe. Danki o Dios awe lo ta un dia bendishoná para para firme, o Dios, den bo palabra i den bo boluntat kompleto awe den e nòmber di Cristo Hesus. Gloria na Dios, Tata, nos yama bo danki pa nos ruman tambe, pa nos ruman Zenaida Argil den mente aki. Tata, danki, o Dios, ku Zenaida tambe somete su mes den mente aki, Tata, i bina bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, Tata, pa bo poder, pa bo poder posishoná den su kas, den su bida, Señor, o Dios, i bo tur kos ku tin ku hasi. Danki pa e pas kompleto ku el a haña den su mente, den su kas, o Dios, e trankilidat ku el a haña, Señor, o Dios, ku tur lokual ku tin ku sosodé den bo boluntat ta sosodé, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa purifikashon di e sanger presioso di riba su kas, riba su bida i bida di su yunan. Danki, o Dios, pa sanashon ku a tuma lugá, ku a tuma posishon den tur situashon den e famia Agil aki. Gloria na Dios, Tata den mainta aki, Senai dunta ku nos, nos tur gritando den un akuerdo, Tata. Danki, o Dios, pa e bida Senaida den mainta aki. Danki, Tata, pa su yunan, su nietunan, Señor, o Dios, su kas, su trabou, o Dios, bo boluntat kompleto den su bida awe. Danki, o Dios, p'e orashon ke ta elevá n'e momentu aki, Señor, o Dios, ke sa ke shelu ta abrí i angel ta subi baha, ke papia, o Dios, pa bo ministrá den tur situashon ku ta rònt di dje den den su kas i den su bida i den su trabou. Bendishoná ta su trabou, o Dios, su rumannan tur, o Dios, Tata, e dia djawe kompleto ku ta kubrí bou di e presioso sanger, ku ta e sanger di e Mesias, aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Tata, danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, tambe pa nos ruman Isaria Wanga. Bendishoná ti Isaira Wanga, Señor, o Dios, den mainta ki Tata tambe ku bo boluntat ke el a grita na bo i e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Gloria na Dios, Señor, o Dios, e mainta ki tu mainta tremendo, e mainta ki tu mainta bendishoná, e mainta ki, o Dios, Isaria Wanga tambe bintu ku nos, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, Señor. Danki, Tata, o Dios, pa bidi Isaira Wanga. Danki, Tata, o Dios, ke boluntat di aba kontinuá den su bida, o Dios, ke el a komprondé ku tur mainta kon importante ta tur mainta, o Dios, pa kuminsá dia ku bo, Tata, pa bo bai su dilanti guia su dia p'e, o Dios, den spiritu i bèrdat. Den e nòmber di Cristo Jesus, den mainta ki Sadia Wanga, o Dios Tata, un tuko no danki pa su ser kerinan, danki pa su kas, danki pa su trabou, danki, o Dios, p'e sanger ku le ku le ser kuprí, o Dios, kompleto den dia djawe ku nada nada kontra di bo no por yega serka dje, o Dios, ke ta den viktoria. Danki, Tata, pa e wikènt ke ta drenta ki ta un wikènt bendishoná den e nòmber di Cristo Jesus, bo ta bendishoná. O Dios di gloria, nos ta yama bo danki tambe pa Ruthmila Pers. Danki Tata pa Ruthmila Pers den e mainta ki tambe djabièrnè ki 29 di agosto 2025 ku Ruthmila Pers tambe ta huntu ku nos, Señor o Dios, den un akuerdo, Señor o Dios, pa bo boluntat kontinuá, o Dios, diariamente den su bida. I Tata awe djabièrnè ki el a tin di bendishoná pasobra el a hasi abo prioridat den su bida, o Dios, pa bai pa kuminsá e dia ku pa bo bai dilanti, o Dios, bete un dia tremendo anto bendishoná. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios, danki Tata, i danki Tata ku Ruthmila Persson ta konosé mente ki Tata gritando na bo, Señor, o Dios. Danki pa tur kos. Tata, danki, o Dios, pa bo boluntat den e mente ki den su bida. Danki pa bida i danki pa bida Ruthmila Pers den un akuerdo nos ta grita danki Tata pa bida Ruthmila Pers. Danki Tata, o Dios, pa bida su yu, su kas, su trabou, tur kos ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, pa e sanashon ku e ta risibí diariamente, Señor, o Dios, Tata, na e momento apropiá di abo. Bendishoná Ruthmila Pers ta den mente ki, Tata, o Dios, ku bo boluntat ta ser kontinuá den bo bida, den su bida, ku algu nobo a sosodé. Danki, Tata, o Dios, ku ta kubrí ku e sanger henter e dia djawe, o Dios, i kanando den e sombra di e Todopoderoso ku tin un dia. Bendishoná tambe den nòmber di Cristo Hesus nos yama bo danki, o Dios, pa Kenneth Mackay. Haleluya! Bendishoná ta Kenneth Mackay tambe den mente ku huntu ku nos, Tata, ku bo boluntat ta kontinuá, o Dios, e Palabra di Dios ei un kaminda mande no por a yega, pero Tata, bendishoná e tarde dia djawe, o Dios, e djabièrnè aki, 2025, o Dios, 29 di augustus, Tata, o Tata, ku ku Kenneth a laga Hasi awe prioridat di dje manera tur dia Tata pa bo bai dilanti i guia su dia p'e pa tin un dia den prosperidat den o Tata den prosperidat Señor den éxito i tambe Señor o Dios Tata bendiciona guia dor di bo Espiritu Santo laga nos tur grita na Dios Tata danki Señor danki Tata o Dios pa nos ruman Kenneth Mackay Danki Señor, oh Dios, ku Kenneth Mackay, oh Dios, huntu ku nos den mente ki Tata. Danki Tata pa su yunan, oh Dios, su nietunan, su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje. Danki, oh Dios, pa e trabou di abo ku ta kontinuando den su bida, ku ta lando mas serka di bo. Bendishoná Kenneth Mackay ta den mente ki Tata, oh Dios, tur kos, oh Dios tremendo, bo boluntat kompleto di dia djawe. E djabièrnè ke tene bendishoná, oh Dios, tentando un wikènt tremendo, tentando un wikènt tremendo, oh Dios, huntu ku tur su rumannan den Den e presencia di abo, Señor, oh Dios, pa sabiduria y conocimento, tur locual cu ta di abo continua den su bida den e nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendiciona Kenneth, Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, tambe pa nos ruman, oh Dios, Ana Marie de Mainta aki. Bendishoná ta Ana Maria de mente ki Tata o Dios ke poder bo boluntat tur kos di abo kontinuá den su bida. Tata danki o Dios ku Ana Maria tambe sa o Dios ku ta abo ta Dios Todopoderoso, ku ta abo ta Dios Alfa i Omega i lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitat den e nòmber di Cristo Hesus o Dios di gloria. Bendishoná Ana Maria ta den mente ki Tata ke lasi bo palabra prioridat, ke lasi abo o Dios tur kos pa e dia djawe. Kel a bin mainta, o Dios, pa nan bo tur honor i gloria pa bo bai, pa bo bai studianti, o Dios, pa e ta un dia tremendo anto bendishoná. Rumannan tur anda mari huntu ku nos den e presensia di Dios, dilanti e trono di Dios, laga nos tur grita den un akuerdo, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Ana Marie. Danki, Tata, o Dios, pa su yu, su kas, o Dios, e boluntat di abo kompleto den su bida awe. Danki, o Dios, pa su trabou, su negoshi, tur kos di abo den su bida den e dia djawe. Bendishoná ta, o Dios, e palabra di bo, Dios, ku a bira prioridat den su bida, Señor. E sa, o Dios, ta serka bo e bin, e serka bo e tin ku bin grita, lo bo kontestá i bati lo bo habri. Danki, o Dios, ke dia djawe, o Dios, ta kompleto kubrí bou di e presioso sanger. Danki, o Dios, ke boluntat di abo ku ta kontinuá tur di dje den bida di su ser kerí. Bendishoná bo ta, o Dios, Ana Maria de Meinte, kiko palabra di Dios a bira bibu, ku algu nobo tin ku sosodé den dia djawe sigur sigur pa bo drenta un wikènt bendishoná. Kada kliente ku bini serka bo, ministrá e palabra di Dios den nan bida pa tin fiesta den shelu. E angelnan lo tin goso kada un kliente ku bini serka bo, serka bo ku bo ministrá e palabra di Dios den nan bida. Den nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná. Oh raba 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 santo robo do do tata nos ta bin ku nos man reina Petrochi haleluya oh Dios di gloria tanki tata oh Dios pa reina Petrochi hunto ku nos den mente aki oh Dios di gloria pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria pasobra reina Petrochi sa e tin ku drenta su weekend bendiciona reina Petrochi sa oh Dios ku tabata prioridad ku tabata tur kos den su bida Bendishoná ta Reina Petrochi den mente ki Tata ka bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, pa bo boluntat kontinuá e den e wikènt, e dia djawe djabièrnè aki, e bintinuebe di ougùstùs 2025, o Dios di gloria. Tata, danki, Tata, o Dios, ke lo den tu wikènt bendishoná. Bendishoná, o Dios, e ruman ki ta Reina Petrochi ta, ke ta huntu ku nos, Tata, ku bo palabra bira bibu den dje. Ke tonto ku nos ke la bin grita tur kos na bo tata danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente den un akuerdo den e mente ki tata ta grita na bo, o Dios di gloria. Danki tata, o Dios, pa bidi Reina Petrochi. Danki tata, o Dios, pa su yunan, pa Isaac, pa Hasini tur ta Freitas. Danki tata, o Dios, pa bo boluntat ku ta kontinua sig den su bida completo awe. Danki o Dios pa guia di bo Spiritu Santo awe. Danki o Dios ku tata ku abo bai dilanti cumpli o Dios ku tur locual ku tin ku ser cumpli. Den e nomber di Yeshua Mashiach o Dios danki pa bo poder. Danki pa bo Spiritu Santo. Danki pa bo amor y bo gracia ku a reina entre e ku su yunan tata ku nan tin un comunion tremendo ku otro. Bendishoná ora Reina Petrochi ta den mente ki tata bo palabra ka bira bibu ka kuminsá ministrá o Dios kaminda manden dun por yega tata danki o Dios pa den un akuerdo unidat o Dios nos ta menshoná nòmber di Reina o Dios tata tuma Reina Petrochi o Dios ta bendishoná tambe ta tuma parti dje kurpa i tur mente tonto ku nos tata pa bo boluntat kontinuá tur dia di nobo bendishoná e ta o Dios tata tur tristesa bira goso Bendishoná ta, o Dios, su kas ku su yunan tur ta kubrí ku e sanger di Kristu. Bendishoná ta, o Dios Tata, o Dios, éksito i prosperidat den tur su kos ku su yunan ku su nietunan tin ku hasi. Lo ta bendishoná den nòmber di Kristu Hesus. Reina, awe bo tin un dia tremendo. Bendishoná, o Dios di gloria. Nos ta bin ku nos ruman Ruthmila La Cruz. Danki Tata, o Dios, pa den mainta ki Ruth mira la cruz, o Dios, guiá dor e bo Spiritu Santu lantando e tur mainta, Señor, o Dios, den bo presencia, den bo boluntad, pa locualnan cu ta di abo sosode den su bida, den su tortiche, den su cas, den bida di su casá, bida di su yunan, tur cu ta rond di dje. Bendishoná Ruth mira la cruz ta, o Dios, den e mainta ki Tata huntu cu nos, Tata, den un acuerdo, o Dios, pa bini abo tur honor y gloria. Pa na bo tur honor, Señor, o Dios, pasobra ta bo ta merece tur honor y gloria. Pasobra ta bo bisa laga ta luz, ta bo duna pidi y salud e dia djawe, tur cos nobo nobo, bo misericordia, bo compasion, bo gracia, tur cos ta nobo completo. Den e mente ki den bida Ruth mira la cruz. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Ruth mira la cruz hunto cu nos den unidad y un acuerdo di oracion. Ruman, laga nos gradici Dios, danki, danki Tata, o Dios, pa bida Ruth mira la cruz. Danki pa su yunan, su nietunan, Señor, oh Dios, danki pa pa Mustafa, su kasá, danki pa e bida matrimonial, danki, oh Dios, ku bo ta mira tur dia di nobo pa papia tortiche den bida den bida di pastor di kas, tur dia, Señor, oh Dios, mira, oh Dios, den bo presensia, pasobra ta bo ta e pan di kada dia di dje, pasobra e pan di kada dia den bo presensia ta risibí tur kos ku ta di bo sabiduria, konosementu, Señor, oh Dios, Bendishon, bondat, o Dios, Galatos 5:22 kompleto. Laga nan kuminsá desaroyá den su bida, o Dios, pa e por komprendé, Tata, ki bendishoná ta, o Dios, ora ta den bo presensia huntu ku su rumannan tur den un akuerdo, tur meinta den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, ku e ta e porta tur dia di nobo, Señor, o Dios, e evangelio ta ser ministrá tur di dje den su den pidi tur su rumannan ku tur su ser kerido, tur e metani, tur e laklosnan ku tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá, pasobra e Spiritu di Dios ta di bèrdat, den den e Spiritu di Dios ta un spiritu di bèrdat. Den nòmber di Cristo Hesus, o Dios, ministrá sabiduria den su bida, ministrá mas konosementu, o Dios, den e kas di Rutmila, o Dios, na den Helderé. Den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, danki pa sabiduria i konosementu den nan ministerio. Danki, o Dios, ku Rutmila konosé, mira e lus resplandesé ku tin un propósito pa kal nan yega na dje. Danki, Tata, pa e spiritu di Ester ku ta biba riba dje den e nòmber di Cristo Hesus. Rutmila, bo tin un dia tremendo bendishoná, un wikènt bendishoná, un Shabbat Shalom. Bo kas i bo kasá, bo yunan ku bo nietunan, sabiduria i konosementu, hopi éksito i prosperidat. Aleluya! Bo ta bendishoná, Tata. Nos ta bin ku nos ruman Eugène Jansen. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Eugène Jansen de mente ki Tata bendishoná ta. Tata de e 29, e 29 di augustus ki 2025, Señor, oh Dios, djabièrnè, drentando e fin, e fin di e luna di augustus, drentando e oh Tata e sèptèmber, un luna bendishoná, Tata, danki Tata, danki Tata, oh Dios, ku Eugène Jansen ser guiá dor e Spiritu Santu i bini huntu ku nos den mente ki Tata i pa risibí tur lokualnan ku ta di Bo. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, danki, o Dios Tata, pa sabiduria, kon sabiduria i konosementu, Tata, ke el a ke el a bin, o Dios, pa na Bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra el a komprondé e poder ku tin den un den unidat, el a komprondé e poder ku tin den orashon, den den un akuerdo anto tur mainta komo e pan di kada dia den e presensia di Dios, kaminda tin su gloria, kaminda tin sabiduria, kaminda tin konosementu, kaminda tin guia spiritual. Gloria na Dios Tata Eugène Jansen huntu ku nos den bo presensia Señor o Dios den un akuerdo laga nos tur gradisi Dios danki den unidat. Danki pa bida di Eugène Jansen, o o Tata, danki pa bida di su ser kerí, danki pa nan trabounan, danki pa nan ministerio i danki pa bo boluntat den den su bida kompleto awe. Danki pa su bida matrimonial, danki pa su kasá ku ta un profeta ku bo a dun'é pa papia dor di dje den bida di den bida di Eugène. Bendishoná ta Eugène e spiritu obedensia ku ta riba bo. Bendishoná bo ta ku bo a komprondé kaminda ku bo ta kanta un kaminda bendishonante ku ku éksito i prosperidat. Gloria na Dios Tata pa e sabiduria i konosementu den su trabou unda ke yega Señor o Dios e ta un bendishon pa tur ku ta rònt dje. Tur ku ntendé papia ta un palabra di enkurashamentu, un palabra di motivashon ta sali fo'i dje o Dios pa nan tur ser enkurashá i motivá. Gloria na Dios, Eugène sabiduria i konosementu ta pipa ta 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 pari pa bo di Dios kosnan divino. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, danki pa e boluntat di abo kompleto den su bida awe. Danki, oh Dios, den momento ku e angel ta subi ba shelu ta bri. Eugène papia na Dios pa Dios tende bo stem, pa Dios tende bo stem tur kos, oh Dios, ku ta ku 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 tin ku ser ministrá den bo bida pa Dios por yega un kaminda mande nun por yega, kaminda bos pa tene sekreto, kaminda bon papia ku nene nan Dios ke yega awe den bo bida. Eugène ta liber Pa Dios ministrá den bo bida e meinta aki, den e nòmber di Cristo Hesus, aleluya! Bo ta bendishoná, ruman. Gloria na Dios! Aleluya! Uraba santo robo sete. Mm. Mm. Aleluya. Ruman, nos ta drenta den, nos ta bai drenta awor aki den sèptèmber. Danki Tata, o Dios. Danki, o Señor, o Dios, ku e luna di ougùstùs ki, Señor, o Dios, tabata un luna bendishoná. Tabata un luna ku yen yen di prueba, pero Tata bo a siña nos. Nos ora nos ta den bo reino, nos ta yen prueba. Ora nos ta ku Hesus, nos ta yen prueba, pero nos ta den viktoria. Bo a siña nos ku nos ta den viktoria. Bo a siña nos e kaminda ku nos ta kana huntu un kaminda viktorioso. Pasobra bo ta den nos. Pasobra bo Spiritu Santu ta guia nos. Tata, bo a bisa, Mil por kai na nos banda links, 10,000 na nos banda rechts, pero serka nos nada, nada ku no ta di bon por yega, pasobra bo a bin biba den nos i bo a duna nos e outoridat. Abo nos outoridat i e poder, o Dios, pa kana riba kolebra, pa kana riba skarpion, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná nos tur ta de dia djawe, Señor, o Dios Tata, ka kaba e luna di augustus, un luna tremendo, pa nos bai drenta, o Dios, e drenta e luna di sèptèmber, drent'é limpi, drent'é kompletu, drent'é ku e evangelio kompletu, drent'é ku e palabra bibu den nos bida, den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Danki, Tata. Danki, Tata, bo poder. Danki, Tata, bo gloria. Danki, Tata, tur kos di abo, Señor, o Dios, pasobra lokualnan ku bo kuminsá, yun ku un poketo na mitat, nos ta drenta sèptèmber, rumannan. Sèptèmber, aleluya! Gloria na Dios! Nos ta bai drenta sèptèmber, awe ta 29 di sèptèmber, rumannan. Despensa, 29 di ougùstùs. Aleluya! Awe nos ta nos ta 29 di ougùstùs, nos ta bai drenta sèptèmber, anto tur luna bendishoná. Tur luna, mi rumannan tur, o Dios di gloria, nos sa ku nos a kuri e luna di ougùstùs tremendo, kuri e bon kareda. Nos a kuri e bon kareda anto den e presensia di Dios tur meinta. Tur meinta nos ta di nos ta bin pa e pan di kada dia ku Dios tin pa nos, di sabiduria i konosementu, Su grasia, Su amor, Su miserikòrdia, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Ki bon Bo ta, Dios! Ki bon Bo ta, Señor, o Dios, pa Bo palabra, pa Bo palabra ku ta ser ministrá ta tremendo. Anto sigui ministrá, o Dios, pa nos por yega un kaminda, o Dios, kaminda Bo ke pa nos ta. Pasobra mesei nos ta streef taran, Tata, nos ta streef taran, o Dios, e portanan tur ku Bo habri pa nos, Tata, pa nos por enkontrá nan, pa nos por kana den nan, pa nos por kana den bo bendishonnan, pa nos por kana riba e kaminda ku bo ke pa nos kana. Tata, tur lokualnan ku tin ta stroba nos ku nos por kana kompleto riba e kaminda, Señor, o Dios, nan nos e sabiduria, nan nos e konosementu, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Iris Orman. Gloria na Dios, aleluya. Bendishoná ta Iris Orman den mente ki tata ka bini, o Dios, ka ser guiá dor e Spiritu Santu ka bin ku su ruman, o Dios, den mente ki tata, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. O Dios di gloria, pa na bo tur honor i gloria, pasobra bo ta meresé tur honor i gloria riba djabièrnè aki, e 29 di ougùstùs ki, o Dios, ku bo lanta mente, lanta Iris mente, dun'é pidi salú, Señor, o Dios, lag'é mira, dun'é e lus p'e mira, o Dios, tur kos, o Dios, den bo boluntat. Ta danki, o Dios, pa den mainta ki Tata, o Dios, Iris a bini abo tur honor i gloria. Huntu ku su rumannan ministerio mi ta bendishoná ku ta den un den orashon di un akuerdo di unidat di un spiritu i bèrdat. Tata, laga nos tur grita na grita na Dios, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa bida nos ruman Iris. Iris Orman, danki pa e famia Orman kompleto na Aruba. Danki, o Dios, pa Iris su yunan, su nietonan, su bisanietonan, o Dios, su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, ku bo ta usa Iris komo un kanal, o Dios, pa bo ministrá tur di dje, tur ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, pa e boluntat di bo palabra, o Dios, ku ta ministrando tur mainta den su bida, ke el a komprondé, o Dios, ku no tin keuze, den bo presensia tin tur kos nobo. Tur kos ta nobo nobo. Danki Tata, o Dios, pa den mainta huntu ku nos dilanti bo trono, Dios, pa risibí mas konosementu, mas sabiduria, mas kosnan ku e komprondé, kosnan ku e no sa, Señor, o Dios, profundidat di bo palabra, profundidat di tur bo kosnan spiritual. Laga iris komprondé nan mas mihó, Dios, pa ta kompleto, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Bendishoná ta, o Dios, e angelnan ku tin den su kas awoki. O Dios, bendishoná ta, o Dios, tur ku ta rònt dje, o Dios, ku stim'é. Bendishoná ta, Dios, kon e stima bo, kon e stima Hesus, Señor, o Dios. Bendishoná Iris ta, o Dios, ku Iris a komprondé, o Dios, ta bo boluntat, ta boluntat di hende. Pero gloria na Dios, ta te forsa ku sabiduria ku bini tur mainta, tur mainta, o Dios, ke ta huntu ku nos, Señor, o Dios, pa bo boluntat kontinuá henter dia den su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, bendishoná Iris den mente aki. E palabra di bèrdat, e palabra di goso, e palabra kompleto den su bida. Aleluya! Gloria na Dios! Iris, bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia kubrí bou dje sanger di Mesias kompleto. Bendishoná! Aleluya! Gloria na Dios! Tata, danki, o Dios, pa nos ruman, pa nos ruman Imelda Sofia. Aleluya! Gloria na Dios! Danki Tata, o Dios mi Imelda Sofia den mainta ki Tata ku bo Spiritu Santo a gui'é. Keda ser guiá dor di bo Spiritu Santo, o Dios, pa lanta den dia sano i salvo i Tata hala rosea, o Dios, i mira e lus ku bo bisa laga ta lus. Bendishoná Imelda Sofia ta e sabiduria i konosementu ku tin, o Dios, ke sa e pan di kada dia ta den Dios su presensia promé kos ku bo a sturma hinta. Danki Tata, o Dios, ku taba form'é. Danki, o Dios, e sa, o Dios, tur meintu huntu ku nos den bo presensia, o Dios Tata, e ta risibí, o su dia ta bendishoná. Abo lo bai su dilanti. Danki pa ki Spiritu Santu den e dia djawe den su bida. Anto i meintu su fi huntu ku nos den un akuerdo, e sa, o Dios, e poder ku den un akuerdo, e sa, o Dios, ki bendishoná nos ta, nos tur den unidat di un spiritu di bèrdat. Den e nòmber di Cristo Hesus, esei ta e kurpa ku Cristo ke, esei ta e kurpa ku Cristo ta forma. Haleluya! Laga nos tur yama na Dios. Tata, danki, o Dios, Tata, grita na Dios, danki, Tata, pa nos ruman Imelda Sofia. Bendishoná Imelda Sofia ta den mainta ki, Tata, o Dios, Tata, huntu ku su yunan, ku su nietonan tur, Tata, danki pa bida su yunan, danki pa bida su nietonan. Danki pa bida e famia Sofia kompleto. Danki o Dios Tata pa humildat o Dios. Danki tur dia dobla tu lenga tin ku konfesá, bendishoná i melta Sofia ta den mente aki. Ku e palabra di Dios a bira bibu, algu nobo a sosodé. Bendishoná i melta Sofia ta o Dios Tata ku ta bo poder, ku ta bo gloria, ku ta tur kos. Den e nòmber di Kristu Hesus o Dios di gloria. Tata o Dios sigui bo ministrá, sigui bo ministrá den bida i melta den mente aki Tata o Dios ke por konosé bo mas djaserka. Pasobra e sa, o Dios, den bo presensia, e sa ku bo man ta riba dje, pero e ka konosé bo mas ta serka. Tata, gui'é i siñ'é, o Dios, Tata, bo presensia kon importante ta den su kas, pa su yunan ku su nietunan tur ta bendishoná. Danki, Tata, o Dios, den momentu aki, e komunion ke tin inti ku bo, inti bo ku bo, hangel ta subi bai, o relashon ku Dios, hasi orashon na Dios i mela. Hasi orashon na Dios pa Dios tende bo stèm, pa Dios tende bo dolónan, tende tur kos di bo. Hisa bo man, bai bo rodia, papia ku Dios, pasobra Dios ta, e presensia di Dios ta kaminda bo ta awor. Pasobra den un akuerdo, nos ta den unidat, nos tur ta den un mesun ora, nos ta menshoná bo nòmber, ke mende nos ta huntu. Aleluya! Esei ta, esei, esei ta bíbliko, bíbliko. E Spiritu Santu ta manda un kandela kaminda bo ta. Papia na Dios pa Dios ministrá. Papia na Dios pa Dios ministrá den bo situashon, Imelda. Dios stima bo. Risibí bo sanashon den momento ki sanger di Cristo den bo riba bo riba bo direkshon pa yega na bo. E Jehová Rafa ta den bo kas. Tur doló tin ku bai den e nòmber di Cristo Jesus, Imelda. Bo ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Bo ta bendishoná. Tata Santu danki o Dios. Danki Tata o Dios pa nos ruman tambe Harold Molina. Aleluya. Mòru bon dia ruman. Bo ta bendishoná guiá dor e Spiritu Santu. Den e meinta aki Harold ku bo a bini den bo presensia di Dios. Bo a bini o bo a bini kaminda tin e pan di kada dia ku ta e presensia di Dios. Pa bo tin bo sabiduria i konosementu. Pa bo ser guiá dor di bo dor e Spiritu Santu i pa bo ta un djabièrnè 29 di augustus Bendishoná bo kas, bo kasá, bo bida matrimonial, bo yu, tur ser ki Molina kompletu lo risibí algu pasobra ta bo ta e porta di tur mainta ku ta den e presensia di Dios pa e evangelio por ser ministrá dor di abo i yega kaminda manda no por yega ku tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá kon bon Kristu ta di lokual ke el hasi den bo bida. Den bo matrimonio, den bida di bo yunan, rond di bo kompletu. Bendishoná bo ta Harold den mainta aki, kabina kabi duna Dios tur honor i gloria, risibiendo bo pan di kada dia den su presensia. Huntu ku bo rumannan ministerio mi ta bendishoná den unidat i orashon di un akuerdo, un spiritu di bèrdat. Laga nos tur den unidat grita na Dios, Tata, danki Señor, o Dios, pa bida di Harold Molina. Danki pa e famia Molina kompleto, danki pa su bida matrimonial, danki pa bida di su kasá, bida di su yunan, tur ku ta rònt di dje, Señor o Dios, e dia kawe kompleto den bo boluntat. Bendishoná e ta, Señor o Dios, pasobra e sabiduria i konosementu ku bo dun'é. E sa, o Dios, e poder ku ta bin fei un akuerdo. E sa, o Dios, e poder ku ta bin ora hopi ruman ta huntu den mesun momentu den unidat. Gloria na Dios Tata, o Dios Tata, ministrá na e momento aki, na e momento ku e ta huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono di poderoso, bo trono di inteligensia, bo trono di sabiduria i konosementu, bo trono kaminda ta bo palabra ta prioridat, bo trono, o Dios, kaminda di Galato sinku bintidos kompleto, tur e frutanan, o Dios, Desaroyá den e ruman ki su bida, Harold Molina. Desaroyá den e famia Molina kompleto den nòmber di Yeshua Masih, o Dios di gloria. Harold, e presensia di Dios ta kaminda bo ta awor. Sangre ta subi ba papia na Dios pasobra den un akuerdo bo ta. Nos ta den unidat spiritual kompleto. Nos no ta na iglesia ku mantené. Nos ta spiritual den nos mes kas kaminda nos ta leu for e otro, pero den unidat di e mesun ora. Den orashon di mesun ora, menshonando nòmber di otro, Harold, bo nòmber ta ser menshoná dilanti e trono di Dios di tur e rumannan aki. O Dios di gloria poderoso, ministrá den su bida, Señor, o Dios. Laga bo, laga bo Spiritu Santu un toke speshal riba e bida Harold awe. Harold, bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo kasá ta bendishoná, bo trabou ta, tur kos ku bo, bo ministerio. Ta kanando den den dimenshonnan haltu. Den e nòmber di Kristu Hesus, Harold, un dia bendishoná pa bo. Kubrí bo dje sanger kompletu, bo kas kompletu. Haleluya! Gloria na Dios! Nos ta hopi bendishoná, o Dios. Bon dia, o Dios. Haleluya! Oh Tata, nos ta bin ku nos ruman oh Dios, Shurendel Yanga, Shairon Yanga, hate nomber, Shairon Yanga, aleluya, gloria na Dios, Tata rumannan, nos ruman Shairon Yanga te aki, Tata Santo, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, bo Spiritu Santo, bo boluntat, oh Dios di gloria, ka guia ruman ki Shairon Yanga den mainta ki Señor, oh Dios, Tata, pasobra, oh Dios, Tata, e mester wekker, E mester wèker pa lanta Tata bo Spiritu Santu a a lanta i gui'e pa e ta huntu ku su ruman den unidat di den den un akuerdo di orashon den un spiritu di bèrdat den e nòmber di Kristu Hesus o Dios di gloria danki pa e sabiduria i konosementu ku bo duna o Dios ke sa ku ta importante mas importante ta e pan di kada dia den e presensia di abo huntu ku tur su ruman den un akuerdo Tata pa bo gloria por ministra riba su bida pa bo poder por ta riba su bida pa e por tin un dia bendishoná Pe por cura un bon carera, oh Dios, ten victoria, oh Tata Santo, danki, oh Dios, danki, oh Dios, p'e sabiduria y conocimiento cu bo dun'e, ke la comprende tur cos caba, oh Dios, bendiciona Shairon Yanga ta den mente ki camina bo tur honor y gloria dilanti bo trono, den unidad ministerio mi ta bendiciona internacional cu tur su rumannan, oh Dios, nobo ke la conoce, e rumannan nobo ke la conoce, oh Dios, cu tin cu ta para den unidad den un acuerdo, ruman laga nos tur grita na Dios. Tata danki o Dios p'e bida di Shairon Yanga. Danki Tata o Dios pa bo boluntat den su bida kompleto awe. Danki o Dios pa guia di Spiritu Santu. Danki Tata o Dios pa su bida matrimonial. Danki pa su kasá. Danki o Dios pa su ser kerinan. Danki o Dios pa su ministerio. Danki o Dios komo psalmista o Dios Tata kada adorashon ke ta kanta o Dios ta yega manera lo dushi dilanti bo trono. Bendishoná Shairon Yanga ta den mainta ki ta 29 di augustus 2025 Dios djabièrnè drentando un weekend tremendo, drentando un weekend glorioso, drentando un weekend kaminda tin un palabra profétiko p'e hunda ke yegó Dios Tata li le eksperensiá bo pasobra lo e pèrla ke ta risibí e mei den e djabièrnè mainta ki ta ta algu Dios ke tin ku kuida e ta mantenele Den den e presencia. Gloria na Dios Tata den mainta ki Shairon Yanga hunto cu nos den bo presencia dilanti bo trono Señor o Dios Tata den un acuerdo Tata ministra o Dios locual nan ken comprende ministra o Dios profundidad di bo palabra cu tin cu ser revela den su bida Tata ministra o Dios misterio di bo evangelio Tata ministra o Dios hopi sabiduria o Dios den dimensionnan alto Danki, o Dios, pa e e komunikashon ku nos haña ku otro. Danki, o Dios, e portanan ku bo a habri i tur esunnan ku bo a sera. Gloria na Dios, Tata, na e momento en ki kaminda bo ta a Shairon, den komunidat, den komunion bo ta ku Dios, pasobra nos tur ta den un akuerdo. Mi ta bolbe bisa, nos ta wor ki nos no ta na misa ku mantené, wor ki nos tur ta den unidat den mesun ora, pero spiritual kompleto, manera Dios ke. Nos no ta mira otro, nos ta mira, pero e. spiritual kompleto. Grita na Dios pasobra e kandela ke ta kaminda bo ta. E vlam no por kima bo pasobra spiritual e ta. Den nomber di Cristo Jesus grita na Dios. Angel ta subi baha kaminda bo ta ei. Dios ke tende bo stem. Dios ke Dios ke bai profundo den bo oki awoki pa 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 ministra kaminda bo papia ku hende. Kaminda bo tene pa bo so. Kaminda oh Dios bo ke pa Dios deal ku bo ei den. Papia na Dios. Pasobra Dios a forma, Dios a forma e ministerio ku ku awor ki nos tur ta den un akuerdo, anto nos tur tin un komunion íntimo. Awor ki bo tin un komunion íntimo, no ta tende bo. Papia na Dios pa e tende bo stèm. Papia na Dios, Dios si sa. Papia na Dios pa e ministrá den bo profundidat p'e bai den e kueba i saka tur lokual ku bo ku bo sa lo ta skondí, pero den e nòmber di Kristu Hesus bo ta den viktoria fe ora bo a lanta mainta pasobra pa bin risibí bo pan di kada dia den su presensia. Aleluya Señor! Bendishoná bo ta kubrí bo dje sanger di Kristu, kubrí bo i tur kos. Awe mil por kai na bo banda links, 10,000 na bo banda rèks, serka bo nada un por yega. Pasobra bo ta protehá bou di e hala di e Todopoderoso. El a nabe outoridat pa kana riba kolebra ku skarpion. Bo ta haña bista di discernimentu spiritual pa komprondé kiko ta mal i kiko ta bon. Den nòmber di Kristu Hesus, abo ku bo ser kerinan tur, un dia bendishoná. Aleluya! Danki Señor. Danki Tata aleluya oh Dios di gloria bendiciona nos tur ta den mente aki e palabra di Dios cu ta poderoso e palabra di Dios Tata cu ta ministrando tremendo e palabra di Dios Tata cu nos tur tin algo cu Dios tin cu deal cune cu nos no sa ainda pero ta e poder di Dios e palabra di Dios ta nos liber aleluya gloria na Dios rumannan tremendo. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki Señor. Danki, oh Dios, ta bo palabra. Danki, oh Dios, ta tur kos di abo, oh Dios di gloria, ta nada di nos. Bendiciona nos tur ta den mente ki Tata, oh Dios. E palabra mes ta bisa, oh Dios, manera, manera, manera profeta di bisa den buki Lucas, capítulo 10, versículo 19. Mira, mi ta duna boso outoridat pa trapa riba kolebra ku skorpion i riba tur poder di enemigu, i nada lo no hasi boso nada. Manera ta bisa tambe den Salmo, Salmo 91, ku nada lo hasi boso nada. Mil por kai na bo banda links, 10,000 na bo banda rèks, pero lo bo kana trapa riba nan. Nos ta kana den viktoria, rumannan, nos ta kana den viktoria. Masha hopi kos a bin riba nos tur, pero nos a keda bin turmenta. Nos a keda bin turmenta. E kabes mester ta pará. Kristu ta pará kaba. Ami ku so profeta mester ta pará pa e kurpa para. Ke kabes no ta bon, e kurpa ta wankel, e kurpa no ta bon. Ke kabes ta stret, e kurpa ta bira stret. Ke kabes ta tremendo, e kurpa ta bira tremendo. Awel, keda stabil, pasobra nos ta bai p'e. Zenaida, Randolph, Kenneth, Carlin, Rutmila Pers, Eugène, Rutmilo La Cruz. Nos ta bai p'e pasobra ta di gloria pa gloria ta bai, dimenshon pa dimenshon. Nada no por tene nos. Di kaminda ku nos a bin, bo wak bo bida tambe. E bo por fer bo wak bo bida unda bo ta awoki, bo tin ku wak tambe e ministerio, e presensia di Dios ku bo ta den dje tur mainta. E no por keda pará un kaminda. Dios ta guia bo bida na un kaminda ora bo ta den biba positif, hasiendo kos bon so. Dios ta hiba bo un kaminda, anto ora bo bira wak bo bisa, Ombo, Dios ta bon. E ministerio ta di Dios. Esei ta bai mas poderoso. E ministerio ta di Dios, anto e ta istigí, e tin su òrdunan. E tin su òrdunan, anto su òrdunan ta fiel, anto den fe. Den lokualnan ku bo mira ku bo ntende ainda, pero Dios a na bo un fe ku bo sa ku nos ta yega einan, e tin ku sosodé. Esei ta Dios den bo. Ku bo ta yama Dios danki pa lokual ku bo no mira ainda, pero bo a komprondé si ku den spiritu el a sosodé kaba, pasobra tur kos di Dios ta spiritual. Lokual no ku bo ke pa pasa ku bo nieto ku bo yunan tur. Bo ta pidi Dios pa nan ta asina, pero nan ta asina ainda, pero Dios lo hasi asina. Tur kos ta spiritual, ta p'esei e fe, e fe ku bo tin, nos tur huntu, nos ta kanando un kamin di yega den un dimenshon mas altu mes, nos ta apart, nos ta, nos ta unik. Un ta hende, e no por hasi esakinan, esakinan ta Dios a hasié. Amen. Bendishoná nos tur ta. Amen. Nos tur ta bendishoná pasobra e palabra di Dios ta tremendo. Tur hende a komprendé ku nos no ta iglesia, nos kurpa, nos bida mes ta e iglesia. Pero un gebou, nos ta gebou di, nos tin gebou, pero nos no gebou di iglesia. Nos tin gebou pa nos hasi orashon pa hende, pa nos Bai, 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 bai buta reunion, ke tipo nos tin un gebouw, e bouw pega, pega ei. Pero nos ta buta iglesia den dje. Nos ta us'é pa orashon, pasobra nos ta kas di orashon, nos ta us'é pa hasi orashon pa hende ku tin situashonnan difísil, nan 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 tras plak, nan ta bin serka nos. Nos ta kònsel matrimonio, anto nos ta hasi diferente trabou di Dios ei den nan. Pero pa bin buta iglesia, hende ta bin sinta nei. Nos ta kas di orashon spiritualmente, lokal ku lokal ku Hesus a bisa nan den e tèmpel, Bai fecha aki den, pasobra aki den ta kas di orashon. No ta kas di redu, no ta kas di hasi malu, no ta kas di bin bende nada, no ta kas di mi papia otro i mi wak bidi hende. Nee, aki ta kas di orashon. Anto tur hende ta mira tambe Kon nos a kuminsá, kuantu kos ta tin, pero Dios a forma e grupo manera e mester ta. Amen. Manera e mester ta, anto hasié manera e mester ta. Esunnan di kurason ta keda. Esunnan ku ke pa Dios hasi algu ta keda. Esunnan ku ta stima Dios. Esunnan ku tin un bida trai lomba nan kere mas. Nan ke un bida nobo, anto nan ta para p'e. Anto nan ta mira e fuente, ta un fuente fiel di tur dia nan t'ei stret bíbliko, anto esei ta importante. No ta kuenta mi ta bai pasobra tin hende ta bini nan, no ta hende, nan ta papia e kos, nan ta papia yen palabra grandi, nee. E importante ta abo sòri pa bo alma bai serka Cristo. E alma di bo, abo tin ku sòri p'e, enton nos ta bini pa yuda bo ku e kaminda ei. I ta huntu, abo ku abo huntu ku nos den un akuerdo, despues bo ta form'é den bo kas, abo ku bo yunan ku bo ser kerinan. Un relashon íntimo, bo ministerio bo a kuminsá den bo kas. Bo ministerio bo a kuminsá den bo kas. Nos te akinan, mira kon nos tur a kuminsá no, nos ta skibi nan, pero awor nos tur ta skibi, awor nos tur ta kontestá. Asina despues nos tur ta bira e famia kompleto, un kurpa. Despues di e kurpa ki bo ta form'é den bo kas, pasobra bo kas ta kuminsá kustumá tur meinta ku esaki, bo kasnan ta kuminsá kustumá, bo palabranan ku bo ta papia a kambia, tur kos di bo a kambia, bo kas outomátis Dios ta la tur. Un ta bo ta la nan. Dios ta mira abo su perseveransia, anto Dios ta la tur. Nan por nan no tin keuze, tur esun ku ta keda ku bo no tin keuze. Dios ta la tur. Ta bo mes tin e fruta pasenshi, ta bo mester komprendé ke palabra ta bis den 1 Pedro kapítulo 5 versíkulo 6. Humiliá bo mes bou den man dje Todopoderoso, anto E lo halsá bo na e tempu apropiá. E tempu apropiá di Dios ta dependé di bo perseveransa. Den bo fe, semper den bo orashon bo ta papia kos ku pasa ainda, kos ku bo ke pa pasa. Anto einan bo fe ta grandi pasobra fe ta di fe ta di kere den lokual lo ku sosode ainda i lokual lo ku tin ku bin ku min ainda. Amen. Esei ta Dios. Esei ora bo sa ke t'ei. Esei ora bo grita n'e Tata. E ta bisa, Grita na mi. Lo mi kontestá bo. Bati lo mi abri. Ora bo ta den su reino, den su reino, den un akuerdo ku bo rumannan tur mainta. Amen. Un ta mi palabra, palabranan ku mi ta papia ta kuadra ku Skritura. Bo resa e Skritura? Ya, ku un hende ku ta resa su Beibel no ta komprende, pero bo ta papia santidat, bo ta papia palabra enkurashamentu, palabra di motivashon, anto ku ta kuadra ku e Skritura. Mi ta kinan, Kristu ta einan. Bo ta haña ami ku mi profeta kinan, despues nos ta haña bosan tur ku ta forma e kurpo. Wak, Mi kabes, Kristu. Ami ku mi kasá ta tuma parti di esaki, anto nos tur rumannan ta e kurpa. Ku ami ku mi profeta e un ta bon aki, esaki un por funshoná bon. Ta p'esei nos ta sòru tur posibel pa nos ta mas puru, anto nos ta fiel, anto nos ta den obedensia tur mainta. Anto automatis Dios mes ta hasi trabou den tur esunnan ku a obedesé huntu ku nos, tur esunnan ku a ta huntu ku nos tur mainta, pasobra nan a komprondé i siña un ta mi ta un ta mi a bini, ta Dios a yama mi, anto un ta mi boluntat, e boluntat di Dios. Laga mi someté mi mes huntu ku pastornan, mi ta ei tur mainta, anto segun e tempu ta bai, Bo ta bin komprondé ku ta Dios ta kambia tur kos, ta Dios ta promé ku tur kos, anto ta Dios ta yuda bo, anto ta Dios ta sana bo, ta Dios ta hasi tur kos. E ta pasa un, twee, drie, e ta pasa dor e perseveransa den fe. Tur meinta bo tin, anke bo sa bon por resa, anke bon por kanta, anke bon lanta, pero tur meinta bo laga e orashon toka den bo kas, ba forma e presensia den bo kas, ba forma son e un ta hende ta papia, ta Dios ta papia, bo no por mira e papia, pero e palabra, e lokual nan ke papia si ta kambia atmosfera den bo kas, den bida di bo yunan, tur ku ta drumí, don't worry, ta spiritu di Dios, e ta ministra den nan. Sorry bo tin ku sorry. Pa bo tei turmenta. Pa e boluntat di Dios. Mira kon tur e ruman ta sostené otro. Rumannan, ta orashon ta hasiendo aki. Tur e ruman ta hasiendo orashon. Asta a skip e e e lèternan so. Ta orashon nan ta, ruman. Un tabata ta asina ke Dios kuminsá tabata otro. Pero wak e kresementu so, e kresementu den kada un di nos. Aleluya! Aleluya! Tremendo! Dios ta hasi esei. Sorry pa bo tei tur meinta, no perde niun meinta. Dis bisa danki, dis bisa amen. Segun bo ta mira e orashon, e palabranan, anto bo ta bin komprende, anto bo ta bin mira, anto bo ta bin sa, anto Dios mes ta laga bo skibi esunnan ku bo no ta maginá ku ta bo mes, pero ta asina ta e direkshon, ta asina ta e dimenshon ku nos ta bai. Aleluya. E kos mas grandi ta, ami ku profeta si ta sòri pa ta limpi anto puru. Pa nos kas ta un kas di orashon kompleto, anto nos ta nos ta na telefòn henter dia ku rumannan, nos ta resa pa hende kas henter dia, henter dia nos ta bezig den e presensia di Dios. Anto pa rumannan tur bo kana den e dimenshon ki, kana den e kaminda ki. Kuantu ku nos a resa a pidi, kuantu ku ami ku mi kasa pa profeta resa a pidi, mira aki nos ta mira e frutanan bendishoná. Pasobra bo ta, pa boso bo ta resa, bo ta resa pa bo próhimo, bo ta resa pa bo ruman, bo ta resa pa bo abo te man links, bo ta resa pa e man rèks, bo ta resa pa e pia links, bo ta resa pa e kurpa, e kurpa ta bo rumannan tur huntu ku bo. Bo ta resa pa nan, bo ta papia na Dios pa nan. Anto e ora Dios ta. Dios ta bin den bo kaminda. Tin un boluntat den un kaminda. Dios ta sende un lus ku bo mira, pa bo mira. Dios ta na bo un plan. Bo ta haña un hoop. Anto e fe ta eden. Ora bo haña, ora bo yega tur e kaminda, bo haña e hoop, anto e fe ta eden. Ora bo ta haña e fe, mi ta bai p'e, pasobra mi a mira un kos chikí. Dios ta laga bo mira un punta. Segun bo perseverá, bo ta keda mira e punta. Un ta meskos mi ta resa no. Ta Dios ke pa mi hasi esei tur dia asina, anto pa abo dal e di dos stap. E di dos stap ta bo orashon di bo mes kosnan, bo petishonnan, bo kambionan ku bo ke, kon bo ke bo kas, kon bo ke bo yunan, eseinan mi por hasi pa bo. Ami a forma, si ami ku profeta a forma dor di Cristo Jesus e kurpa. Nos tur huntu, anto pa nos keda. Abre porta, yama bo nomber, menshoná nomber di bo ruman. E shelu a habri. Abo papia na Dios den bo kas awo, papia pa bo yunan, papia pa bo nietunan. Por ta den komienso no ta fásil, pero segun tempu ta bai, un aña, dos aña pasa, tur ta kustumá ku, no, mama ku tata, e ora ki montañanan den orashonnan ta. Pasobra nan tambe ta kuminsá sinti e frutanan. Dios ta kuminsá dil ku nan. Amen. Ta esei ta e kos. Ta un kos tremendo. Pero Dios a mira tur rumannan su kurason, Dios a hasi takap, forma e portada, forma e uitzending, forma e kanal, tur kos tremendo. Unik. E ta hopi unik. Nos ta idioma papiamentu antiano pero unik. Riba YouTube nos ta, nos tur asina aki. No ta tur hende ta bin pa loko. Nos a sali den, nos a sali den teritorionan farfelo di Facebook, pero Dios ta ke esaki. E mes a forma esaki. Tur respet, tur honor i gloria na Dios. Pasobra e rumannan aki ta tremendo. Nan ta resa pa otro. Tende bon, nan ta resa pa otro. Nan ta tur mente trempan, e mesun hende nan ta mira. Tur dia ta bin un derbei, tur bia ta bin un derbei. Awor ku Dios ta bota kada un ta un. Amen. Laga nos papia, mi ta mi ta bai trese um, uh, no, ainda no, laga nos wak. Tur e rumannan ku Dios ta bini kuné awoki ta unu. Amen. Den orashon, den spiritu, nan tin nan yamada kaba ta kana riba dje. Amen. Gloria na Dios. Mira kon rumannan tur a hasta hasi orashon awor ta skibi. Ta den komunion, e kas e por ta e ta toká den kas, e televishon ta sende òf ta sende radio, henter kas ta tende ku tin hende òf no hende. E komunion spiritual ta tremendo. Nos tur ta bon ku otro, nos tur ta, nos tur no tin algu ku otro, nos tur ta skibi ku otro, nos tur a konosé otro, nos tur sa ken ta otro kaba. Amen. Rumannan, komprendé, nos ta bin un bia paña ku otro, pero wak kon gros hasi, mantené esunnan fiel, esunnan ku ta den orashon, nan alabansa den nan kas, nan yunan ta komprendé tur kos, nan ta sembra den e reino. Amen. Bo tin ku sembra den e reino tambe. No ta nos ta papia, pero bíblico e ta. Den un comunion nos tin cu sembra. Amen. Pasobra tin plannan cu cosa cu tin cu sosode. Tin yen cos cu tin cu haci. Amen. Dios ta tremendo, pasobra e caminda cu Dios ke pa nos cana ta tremendo. Un kurpa formá, un kurpa yamá, anto esei e tin buska. Laga tur hende papia tur kos. Tur hende ta bai na iglesia, tur hende ta hasi tur kos. Tremendo! Pero esaki mente ki den bo kas ta abo relashon íntimo ku Dios, anto den un akuerdo ku un par di rumannan na bo mes idioma. E mesun rumannan tur dia. Tremendo! Mantenele. Mantenele fuerte, mantenele duro. Pasobra kòrda nos tin diestres luna, rumannan. Kòrda bo no. Dios a apartá wak. Beibel ta papia, santidat ta apartá bo mes. Apartá bo mes, manera manera Moises ser apartá den desierto, Elias ser apartá banda di riu, ku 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 raf ta bin trese kome. Tur a ser Pablo nan a ser apartá pa ora nan bini ta poderoso. Dios a saka nos tur awor ku vei Facebook bo ta apartá nos riba YouTube. Pero e ta permiti tur hende bin pa loko pasobra e a forma e kurpa, Dios ta forma e kurpa. Kada un ku bini ta bin kana den su yamada. Nos ta formando un kurpa, un kurpa den spiritu i bèrdat. Kaminda palabra di Dios ta prioridat. Un ta nada nada di hende. Karni no por yega den mente ku bisa karni ser klabá na krus kaba. E di mi ta bai pero mi mes ta bin. Biba den bo san pa bo sinti outoridat i hasi mes kosnan ku ami a hasi. Anto e ta formando esei. E ta formando e kurpa sin mancha, sin ploi, pa ta den spiritu i bèrdat. Pa nos por ta den e direkshon aki, kanando bon kaminda. Nos tur tin un yamada, nos tur tin un talento. Tur esunnan enanan ku nos konos aki, tur nos konosé nan kaba. Ku nan tin un yamada, nan tin un talento. Anto, amen. Tin un yamada di Dios. Gloria na Dios. Dios a laga nos tur konosé e potenshal di dje ku ta biba den nos, anto el a resplandesé e lus na nos propósito, pa nos por mira pa nos kana yega einan. Awor ta dependé na bo mes ku bo ta permitié. Pasobra ta un kandela e ta, un kandela ku ta kima ku yen prueba, pero bo mester ta den unidat ku e Spiritu Santu. Anto e ta hiba bo den e rumannan ku ta tur ku ta sostené otro komo un kurpa. Anto e vlam no por kima bo. Amen. Gloria na Dios. Tremendo bo santa ruman. Nos ta bendishoná. Nos ta bendishoná meinta, tur meinta, tur meinta nos ta bendishoná pasobra meinta trempan nos ta lanta den viktoria. Fe ora bo bin den e presensia di Dios, Pa lanta den victoria. Den e presencia di Dios, den victoria bo ta. Amen. Sea bo bin pidi pordon, sea bo bin pidi sanacion, sea bo bin pasobra bo sa cu ta den presencia di Dios tin tur e cosnan. Dios ta e dokter di bo tur dokter, Dios ta e Dios di e Dios di pas, e e ta e Dios Elohim, Jehovah Elohim, e ta Dios Adonai, e ta Dios Tziskenu, e ta Dios Shalom, e ta Dios Sabahot, e ta Dios Numerop, Zaira, tur ei Numerop, Tziskenu, e ta Dios. Kada un situashon di bo bida e tin un nòmber pa bo menshon'é. Laga pasa bo ke pas den bo bida ku bo kas, bo tin ku grita na Jehová Shalom, posishoná bo mes den mi kas, den mi bida. Sanashon, bo ke por kontinuá? Grita na Jehová Rafa, e ta Dios di sanashon, e nòmber di sanashon. Bo ke, bo tin hamber, bo ke pro, bo ke pa pa nunka tin tokòrt den bo kas? Grita na Jehová Jaira, e ta Dios ku ta sòri i provee pa bo, nunka bo tin nesesidat di nada. Amen. Bo ta malu ku kos lo gisa na Jehová Rafa. E Dios di sanashon, Jehová Rafa. Amen. Asina tur situashon tin un nòmber pa bo menshoná di dje pa funshoná den e situashon. Amen. Mi rumannan, aleluya, gloria na Dios. Mi ta prediká, mi ta prediká. Ta Dios ta papia, papia testimonio di nos mes. Lokual ku e ta mira di unda nos a bin, Meskos ku e ministerio a kana asina aki, bo bida tambe a kana asina aki. Bon ta mir'é ainda, pero hende si ta mir'é. Bon te meskos, algu a sosodé. Pasobra e poder di Dios ta ta manifestá den bida di hende. Amen. Ora Dios a kabi kaba trabaha di el bisa laga lag'é traha hende awor. Amen. Mi ke pa bo sa bon bon no. Balorá kada mainta ku bo tin. Wak pa bo a saka algu fei tur mainta. Wak pa e un situashon a kambia tur mainta. Wak pa tur mainta algu a sosodé. Amen. Wak pa tur mainta bo spinti nòmber di Kristu Hesus, aleluya, algu a sosodé. Nada nada un ta bini por nada. Tur kos bo tin un preis di paga p'e, sea den mundu ado den Cristo pió. Bo tin ku paga un preis. Nada no ta bini zomaar. Bo tin ku paga un preis pa yega kaminda bo ke pa Dios ke pa bo ta. Bo tin ku lubidá hopi kos. Bo tin ku laga kos ku bo tin, hopi kos ku bo tin na kurason bai. Pasobra ora bo bin komprondé ku nan ta strobá bo yega mas serka di Dios, bo tin ku tuma e desishon. Ah, aleluya! Gloria na Dios! Danki, Tata. Danki Tata, o Dios, pa kada ruman, o Dios, ku a perseverá ku nos den fe tur dia. Danki, o Dios, pa palabra, Señor, o Dios, ku ta ministrá tur meinta. Danki, o Dios, ku tabata papia tur meinta. Danki, o Dios, ku bo a siña nos kon tin ku enkurashá otro, motivá otro, Señor, o Dios. Tata, den tur kos ku nos ta skibi, den tur kos ku nos ta papia, den tur kos ku nos ke hasi, Tata, bo palabra ta otro kos, Señor, o Dios, pero danki pa e unidat di un spiritu. Danki, o Dios, den spiritu ta libertat. Danki, o Dios, e palabra ku ta ser ministrá ta esun skibí dirèkt. Danki, o Dios, Tata, pa e pa e kanal aki ta un kanal poderoso, un kanal, o Dios, kaminda tin un profeta ku un pastor ku ta di último tempu, manera ta skibí den buki Efesionan kuater diesun ku Pablo ta bisa den awor aki ta e momento pa nos forma e e apòstelnan, e profetanan, e evangelistanan, e pastornan, anto ku e siñadónan, pasobra no pa nos fortifiká e kurpa, pasobra no ta tempu, e ta bisa e ta bisa pa fortifiká e kurpa, pasobra no ta tempu mas pa dual di un manera hola di laman, pero pa nos madurá den konosementu dje palabra. Gloria na Dios! No ta tempu mas pa pèrdè, no ta tempu mas pa dual di un manera hola di laman, pero ta tempu pa nos ta para huntu den un akuerdo, pero ta tempu pa nos tur ta para firme ku nos dos pianan riba tera. Haleluya! Gloria na Dios Tata, nos ta bin ku nos ruman Mirna Brown den mainta aki. Gloria na Dios Tata, Tata Mirna Brown den mainta aki, Tata, o Dios ka somete su mes, ka ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Huntu bin bini huntu ku nos, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra tabata prioridat den su bida, mi tabata e pan di kada dia ku ta e presensia di bo den nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Den huntu ku nos den bo presensia, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bida di Mirna Brown. Danki, Tata, o Dios, pa su yunan, su nietunan, o Dios. Danki pa e guia di awe di Spiritu Santu. Danki pa bo boluntat kompleto den su bida awe. Danki pa Mystica van Arnold. Danki pa Tania van Arnold. Danki pa tur su nietonan, o Dios, ku ta e ultimo dia di vakansi ku nan ta na kas den kadé i nan ta bai bendishoná. Danki, Tata, o Dios, pa sanashon ku a tuma lugá. Ta danki, o Dios. Mirna Brown huntu ku nos dilanti bo trono, bo boluntat, bo palabra, tur kos di abo ku tin ku sosodé den mente aki den su bida. Bendishoná ta Mirna Brown den mente ki Tata, o Dios, ke sa, o Dios, ta bo palabra ta tur kos, ta bo presensia ta tur kos. Tata, danki, o Dios, p'e sanger, o Dios, di Cristo Hesus, o Dios, ka purifiká su kas, purifiká su bida ku na di debido tempu, e tempu apropiá, tur lokualnan ku tin ku sosten su bida ta sosodé. Nada, nada ku purá, nada, nada. Kana patras di Dios, no kana dilanti di Dios. Laga Dios bai bo dilanti. Anto bo mes tin e frutanan ku ta pasenshi, pa bo tin e pasenshi di perseverá den fe, pa bo por konosé su gloria. Bo ta bendishoná, Mirna Brown, bo yunan, bo nietonan, tur ta bendishoná. Tos Dios di gloria ta bin ku nos un popi pasial. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, bendishoná ta popi pasial den mente aki. Danki Tata, oh Dios, no ruman papi pa sel un tuku nos de mente ki Tata, conociendo, oh Dios, conociendo e palabra, haciendo oracion, Tata, oh Dios, den bo presencia, oh Dios, pasobra papi a comprende su e pan di cada dia cu ta bo presencia en ke perde nada, e ke ta huntu cu nos, oh Dios, pa na bo tur honor y gloria, pa engrandece bo nomber, pasobra bo tin un poder, Ta bo ta Dios Alfa y Omega, bo ta Dios di Abraham, Isaac y Jacob, bo ta bin huntu cu tur ruman den unidad y un spiritu di berdad. Pa na bo tur honor y gloria, nos tin den un acuerdo, Señor, ta grita na bo, Tata, danki pa bida di Poppy Pacial. Danki pa su yunan, su nietonan, oh Dios, su ser kerinan, e famia Pacial completo, Señor, oh Dios. Danki oh Dios ta bo bolontat, ta bolontat di nuende. Danki pa Espiritu, Espiritu Santu den mi hende ki huntu ku no, huntu ku ne den su kas, Señor oh Dios, ka guia oh Dios pa ta den bo presensia, pa e por pèrdè nada pasobra Tata, den Spiritu di bèrdat oh Dios, Tata ta kontinuá, e ta kontinuá tur dia diariamente pasobra pa su yunan ku su nietunan tur tin éksito i prosperidat den tur lokualnan ku nan hasi. Bendishoná bo ta popi parsialmente ku e Palabra di Dios a bira bibu. Algu nobo a sosodé pasobra no ta nada di hende. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, huntu ku nos dilanti bo trono, Tata. E presensia den su kas, o Dios, ta abo. Bo Spiritu Santu ta huntu ku nan awor. Tata, pa bo bo ministrá den su bida. Sigui bo ministrá den su bida, o Dios, Tata. Danki pa sanashon ku a tuma lugá. Danki, o Dios, Tata, o Dios, ta bo poder. Danki, o Dios, ta den un akuerdo, o Dios, den tempu apropiá. Tur lokual ku tin gososo den di Dios ta dor di bo fe i dor e perseveransia den fe, o Dios, lo bo mira Dios su gloria, lo bo eksperensiá hopi kos di Dios den bo bida, den bo kas i den bida bo yunan ku bo nietonan, den nòmber di Cristo Hesus. Papia, bo ta un dia bendishoná. Bo kas i bo ser kerí tur ta kubrí ku e sanger presioso, ku ta e sanger di e Mesias, den nòmber di Cristo Hesus. Danki Señor o Dios. Danki o Dios bo ta grandi. Danki o Dios bo tin poder. Danki o Dios bo ta glorioso. Tata serka bo nos ta yega bati i grita ku lo bo kontestá i abri pasobra nos tur ta den bo presensia den un akuerdo i unidat di un spiritu Señor di bèrdat. Den nòmber di Cristo Hesus Ministrá na otro rumannan. Papia na papia na Dios, grita na Dios, yama Dios danki pa bo rumannan, yama Dios danki pa bo yunan, bo nietunan, yama Dios danki pa pa pidi Dios tur kos pa nan, pasobra abo ta den mai Dios kaba. Dios tin bo den su man, Dios ke Dios ta verwagt e trabou ku bo tin ku hasi, ministrá den tur ku ta rònt di bo. Tur ku ta rònt di bo, pidi pordon pa nan, laga nan konosé Kristu ku ta biba den jo, den bo. Haleluya! Bendishoná bosan tur ta, ruman, den nòmber di Kristu Hesus. Gloria na Dios! Tremendo! Haleluya! Mm. Un djabièrnè ku yen sabiduria i konosementu. Un djabièrnè bendishoná. Un djabièrnè ku e Palabra di Dios ta asina grandi anto poderoso ku ta ser ministrá for di un fuente di bèrdat, un fuente ku un ta papia, un ta siwega, un ta kos serio tin, rumannan. Kristu ta ser ki bini. Nos no por tolorá, nos no por hasi nada mas. Nos mester ta un lus unda ku nos yega kuminsá for den nos kas. Òrdunan bíbliko. Tur dia tin ku dobla. Kòrda bon. Haleluya ku Dios a forma nos. Esta doshi Tata danki o Dios, danki pa bo presencia. Danki o Dios ku tin manera awa, bo ta un Dios completo, bo ta un Dios tremendo, bo ta un Dios ka cria crea tur cos Señor o Dios ta bo bo ta nos hunto pa nos por sigui ministra tur mente asina ki limpio anto puro pasobra Tata o Dios bendiciona cada un ta ku ta perseverá, ku tur fòrti, ku tur kos tin ku basha bou pasobra bo mester hasi nada, dis perseverá tur meinta. Kosnan ta kuminsá basha bou den bo kas, kos ta den bo direkshon, tur kos ta basha bou pasobra tur meinta bo ta den presensia di Dios. Tur meinta, nos ta un grupo, tur meinta. Bo mester papia nada unda ku bo yega, lokualnan ku ta desigual tin ku basha bou, e por keda pará. Of tin ku kuri bai. Pasobra bo al el esun ku ta den bo ta mas poderoso ku esun pafó. Den bo, un ta bo, esun ku ta den bo, no abo. Den bo, e Dios ku bo a laga biba den bo. E Dios ku bo permití tuma su lugá bèk, tuma su kas bèk, bin biba den su lugá bèk. Pasobra e Revelashon tres 20, kapítulo 3, versíkulo 20, kaminda e ta bati nan, ba lag'é drenta. Anto ora bo lag'é drenta, e ta bira poderoso. E ora ku no ta bo mes mas. Ta e ta papia. Unda ke yega, tur fòrt di robes tin ku basha abou. Haleluya! Amen Poppy. E Dios ku nos ta sirbi, manera ruman Poppy ta bisa tende bon, ta e dòkter riba tur dòkter. Ya bo sa kaba, e fe ku e ta tin, tur lokual ku nos hasi orashon p'e, a bai tera seku. N'e tempu apropiá, e dibido tempu di Dios, no ta nos boluntat. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios! Aleluya! Dios su, Dios su palabra ta tremendo. Dios ta ministra den un caminda ta limpio en puro. Mientras tanto ku, mientras tanto ku bon purifica, bon hasi tu nada manera Dios ke. Pero, ora Dios bisa awor, ta awor. Pasobra un taba yama bo mes, te a yama bo. E palabra, wak tur e kosnan ku ta ser ministrá ta kosnan ku ta skibí, rumannan. Amen. Tur ta kuadra ku palabra ku ta skibí. No ta tempu mas ta kalamidat di pasa malu, biba malu. Awor ki ta tempu di prosperidat i éksito. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Bendiciona bo san tur ta rumannan pasobra e palabra di Dios. Dios a forma mi despues hopi tempo, hopi aña a dura pa mi sinta asina aki. M'a biba den mundu, m'a konosé Kristu mai trinta aña pasá. M'a batisá mai trinta aña pasá. M'a bib bai kos biba den mundu, hasi tur kos, pero m'a keda pasobra mi sa ku mi tin un yamada, mi sa ku mi ta skohí. Anto e tempu e yega, e tempu ki ku mi por papia ku mi tin kuenta di un aña na Dios so. Anto Dios ta laga e laga e kosnan kana asina ki pasobra mi konosé Dios ku ta e tempu apropiá. Anto dis obedesé no na Obedesé, obedensia den bo kas. Obedesé na e, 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 e atmósfera, e atmósfera den bo kas, bo tin ku obedesé na dje. Anto lag'é na Dios. Bo takta di biba den orashon, biba den komunion ku Dios, den meditashon, den spiritu. Ketu, rustig. Laga tur kos na Dios, pero someté bo mes na e atmósfera den bo kas. Lag'é den man di Dios pasobra ku bo komprendé tur kos ta spiritual, spiritual e ta. Di un een of ander manier Dios ta stòp e si. Anto stòp e den amor miserikordioso. E ta engrandesé bo matrimonio su amor, e ta engrandesé e amor entre abo ku bo yunan, e ta e ta trese un pas tremendo. E manera ku nan tur bini bèk, e manera ku Dios forma e kos, bo ta bisa no. Amen. Anto ora ku bo ku bo tin fe, bo konosé Dios mes, su kalidatnan, anto ora bo ta bisa, Dios aki ta tremendo, Dios ta bon. Anto ora bo ta bai siña e obedensia. E obedensia. Rumannan, mi ta keda resa e skritura ei. Kada un skritura tin asina tantu profundidat den dje. Segun bo ta papia, segun bo ta resa, segun bo ta studia bo Beibel, anto bo ta mira e lus grandi den skritura. Wak, mi ta bisa tur e kosnan aki, rumannan sa dikon nos ta djeleu aki Den un dimenshon, mi ta kohe mi Beibel anto mi ta bia na buki di un Pedro kapítulo sinku versíkulo seis. Ban ku mi nan. Un Pedro kapítulo sinku versíkulo seis. E palabra ki mi ruman nan tum'é na serio, mi a papia mas tur ora mi ta papia pasobra esaki ta un palabra Ku awor aki mi por, nos por menshoné pasobra nos a mira kon nos a humiliá nos mes. Den tur lokual nan ka sosodé, anto wak unda Dios a trese nos. E ta halsa nos na e tempu apropiá. Ora tur e ruman ta kla, e di awor nos ta bai Facebook, awor nos ta bai YouTube, awor tin e grupo. Ata asina Dios ta kana. Wak e pa mi. Ban rese huntu. Un Pedro kapítulo sinku, versíkulo seis. Amen. Mi ta rese. Humiyá boso mes anto bou di e man di e di e poderoso di Dios. Humiyá boso mes. Nos tur a humiyá nos mes. Nos no sa ta kiko Dios ta bai hasi mente, pero nos a humiyá nos mes pasobra. Tur dia nos t'ei, tur dia nos t'ei, nos ta humiyá, no ta sakrifisio, ma humiyá obedensia ei ta, no ta sakrifisio. Tur meinta bo t'ei ta Dios ta lantá bo, bo ta kuminsá ku wèker, despues bo mester wèker mas, ta Dios ta lantá bo. Humiyá boso mes anto bou di e man poderoso di Dios, pa e por halsa boso na e tempu apropiá. E tempu apropiá. Humiyá boso mes. Den e humiyashon ei, den e humiyá, tin e purifikashon. Limpia bo tereno, limpia bo bida. Anto ora bo ta bira mas humilde, mas humilde. Limpia tereno pasobra Dios ta istigí puresa, Dios ta istigí bèrdat. Limpia bo mente, limpia bo palabranan, purifiká tur kos. Pa bo drenta den e humildat tremendo ku ta siento, amen, Cristo Jesus kompleto, limpi anto manso anto puru. Amen. Boso ta bisa despues, tirando tur boso preokupashonnan riba dje, pasobra e ta perkurá pa boso. Tur kos den e meinta aki, den e orashon ku nos den grupo, ora mi stòp i resa pa bo, tira tur bo preokupashonnan riba dje. Amen. E ta sòri pa bo. E ta bisa, mi ta bolbe rese, Humiyá boso mes anto bou di e man poderoso di Dios, pa e por halsa boso na e tempu apropiá, tirando tur boso preokupashon riba dje, pasobra e ta perkurá pa nos. Rumannan, e ta perkurá pa nos. Amen. Ocho ta bisa, sea sobrio. Sea sobrio significa ta puro, ta limpi, kidou. E leon ta sombrero de leo, e enemigo ta ei, ei. Sea sobrio. Kon bo ta sea sobrio? Ora bo ta ku bo rumannan tur mainta den orashon, anto ora orashon kaba, ba keda, ba paka tino bon ken bo ta papia kuné, unda bo ta bai, ken bo ta laga bin bo kas. Esei ta nifiká sea sobrio, mantené e tereno santu, mantené bo mes limpi. Amen. E palabra di Dios por posishoná su mes kaminda hende un por a yega den bo bida. P'e santidat, pasobra sea sobrio, apartá bo mes. Bo no ta manera tur hende mas. Tur mehinta bo ta formando un kurpo ku poko ruman ku ta den spiritu i bèrdat. Bo tambe ta tuma parti di dje. Bo no por papia nada pa loko mas. Bo no por deal ku tur hende pa loko mas. Pasobra bo ta karga un perla, bo ta karga algu di Dios. Anto e mester protehá. Amen. Anto ora bo resa, sigui resa, sea sobrio i alerta, pasobra boso atversario ta e diabel, ta kana rònt manera un lehon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. E por devorá bo, pasobra bo ta den unidat. E por yega serka bo, e tin ku bai. E por bini pasobra lokual ku bo risibí mainta, henter dia bo ta keda meditá riba e orashon, henter dia bo ta kana den un spiritu bon ta diri pasobra e enemigu ta bini den hende. Diabel ta usa hende pa devorá esunnan ku ta den spiritu i bèrdat. Esunnan ku ta kana den kaminda di Dios, diabel ta bin dor di e hende, anto e hende ku ta pegá ku nan, un hende ku ta bon ku nan. Esei bo tin ku wak. No wak e persona, wak e kos ku ta biba den dje. Ku e kos ku el a bin kuné pa devorá bo kas, devorá bo karakter, devorá bo pensamentu. Buta un na bo un redu òf na bo un kos den bo kabes ku ta kita tur lokual ku bo haña meinta. Henter dia bo mente ta keda pensa, Homber ta koe por hasi aki. Amen. Nee. Amen. Pasobra mi ta bisa na nuebe, Ma resistié! firme den boso fe, sabiendo ku boso rumannan den henter mundu ta pasando dor di e mesun eksperensianan di sufrimentu. Bo sa, bo tin ku resistié, pasobra bo sa di unda bo a bin, bo sa kiko ta hasiendo ku tur hende den mundu, anto e ta malkontentu ku abo sí. No ta deal kuné mas. Abo ta wòrdu ki den presensia di Dios huntu ku bo rumannan, kanando den un kaminda di spiritu di bèrdat. Sea sobrio, paga bon tinu, rumannan. Ora bon bo sa nos ta nos nos ta nos a kuminsá awor ku nos den komienso ma aki sinku seis aña dies aña ta kon lo ta kon nos lo ta tremendo aki sinku seis aña bo ta kere bo ta kere nos por mira dje leu ei pero Dios a mira dje leu ei kaba ta p'esei Dios ta formando kada un riba nan mes den nan kas pero den un akuerdo di ta un ratu di shete or pa nuebe or nos tur huntu. Pero permiti Dios deal ku bo den tur e situashonnan ku no ta fásil pa bo. E situashonnan ku bo kere bo ta kla, bo ta leu fe kla. Laga Dios deal ku nan pasobra aki sinku seis aña nos no sa unda Dios yega ku nos. Pero Dios tin un plan serio, un dimenshon grandi pasobra mira di unda nos a bin, unda nos tur ta awor aki. Den un akuerdo tremendo, unik. Papiamentu antiano sta unik. Tur meinta nos tei. Mas ku un ai kaba, ke men di bo perde bo tempu pasobra bo a mira e plan di Dios kaba, bo a mira kon Dios a hasi, Dios a hasi ministerio, pastornan subi otro kos, awel asina. Amen. Laga ña nos trababo di ricibi locual bin cerca bo rumannan. Esaki ta bo rumannan echt, bo rumannan spiritual. Jesus mes di cu su mama den e prome milager di dje na e e casamento na Cana. Amen. E di cu su mama cu su rumannan asina, esunnan cu ta sirbi Dios ta su rumannan. Esunnan ku ta sirbi Dios ta bo rumannan. Amen. Esunnan ku ta den unidat ku bo tur minta den orashon ta bo rumannan. Amen. E Dios ta poderoso. Amen. E Dios ta poderoso, e Dios ta e spiritu di bèrdat, rumannan. Ta e a forma tur kos. Nada, nada, no, nos no por a forma nada. E mes a forma tur kos. Amen. Kòrda bon e skritura aki. Mi ke pa bo skipié atro. Mi ta bolbe bisa, kòrda bon, rumannan, resa kon aki, pasobra nos ta papia ora nos resa e skrituranan aki, nos ta mira di unda nos a bin, Kiko nos a hasi anto ku kiko Dios ta hasiendo? Pasobra e ta halsa bo na e tempu apropiá ora ku bo someté bo mes na tur su mandamentu ku su statutonan. Tur lokual ku el a bisa bo ta hasi, pa limpia bo kas, ba tene bo, bo ta orden bo kas, bo studia kon ei den bo bida ku tur kos. Anto e ora e ta halsa bo. E ora e ta bisa, No, bo ta kuriendo bon kareda. Anto e ora e ta manda bo den e vlam di kandela. De kandela ei. E ta laga bo sa, Mi ta ku bo. Nada, e vlam no, no por kima bo pasobra mi ta ku bo. E ta preparando bo awoki, despues bo manda bo den kandela ei pa bo sa, manera ta skibí, Anke bo ta den kandela, mi ta ku bo. Pasobra bo perseverá, bo a kanda den fe, bo a kumpli ku e mandamentu ku sta tunu, pa hasi tur e kos ku ta kere hasi, ku ta keba bo hasi. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Amen. Ta Dios. Mi ta bolbe bisa e scritura aki, un Pedro, capítulo 5, versículo 6 te 11, m'a splica hopi caba. Keda bo studi'é, anto bo mira bo bida, bo mira di unda nos cuminsa, anto unda nos ta bay, pa bo sa. E someté bou di e man di e Todopoderoso ta ora bo limpia tur bo teritorio, marka marka bo teritorio, anto permití Dios posishoná su mes den bo bida, anto kumpli ku su mandamentu ku su statutonan. Nada nada ta mas importante ku e presensia di Dios, ku ta bo pan di kada dia tur meinta. Bo por ta bai tantu iglesia, bo por ta bai tantu orashon, pero esaki ta e relashon íntimo ku bo tin ku bo Dios den bo kas. Pa bo gezin, pa bo yunan, pa bo famianan. Amen. Esei ta importante lokual ku bo a kuminsá den mente aki ku nos. Amen. Gloria na Dios. Tata Santu, danki. Laga nos maresa pa nos ruman Magali Miguel. Pasobra Magali Miguel, aleluya. Gloria na Dios, Tata. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Uh, Magali, Magali Miguel a skibi algu. Mi kere bai resele pa nos sa ku nos tin ku hasi un orashon tremendo pa nos ruman, pasobra nos ruman ta tin ku bai hasi un operashon chikit ei. Anto ta asina aki ruman, nos ta e pa sostené tur nos rumannan, amen. Gloria na, gloria, aleluya. Uh, la mi wei wak, Magali Miguel a skibi algu ku nos tin ku bai riba dje awor aki. Laga mi wei wak. Magali mi Gloria na Dios, Tata Santo, danki, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa Magali Miguel, Señor, oh Dios, ku a bai hasi un kleine ingreep ayera. Pero Dios, Tata, abo ta e dòkter i bo ta e dòkter. Danki, Tata, oh Dios, pa e boluntat di abo den mente ki, Tata, bo Spiritu Santo a guia. Magali, ayera nos hasi orashon pa bo, pasobra bo ta biba den nos orashon tur dia. Pasobra bo tambe ta tuma parti dje kurpa, anto ora Ora e man un te no sin wak un den man ta petei ne kurpa, pe kurpa ta formá. Amen. Gloria na Dios. Tata danki. Danki Tata o Dios pa Magali Miguel le meinte ki o Dios ku Magali Miguel tabata huntu ku nos. Tabata huntu ta ta huntu ku nos Señor o Dios den un spiritu di bèrdat Señor o Dios den un akuerdo di orashon Señor o Dios pa bo boluntat kontinuá o Tata manera bo ta bisa den e nòmber di Cristo Jesus o Dios di gloria. Bendishoná Magali Miguel ta den mainta ki Tata, o Dios, ke palabra di bo bira bibu. Algu nobo a sosodé, Señor, o Dios, Tata, o Tata, ke el a bin huntu ku nos, Tata, pa nos tur den unidat grita na Dios, Tata, danki. Danki, Señor, o Dios, pa Magali su bida. Danki pa bida di su yu, danki pa bida di su ser kerí, danki pa su trabou, danki pa tur kos. Danki, o Dios, pa e orashon ke el a hasi, Señor, e operashon ke el a hasi, e kleine ingreep ke el a hasi. Tata, bo ta tur dòkter, anto ka bai den bo boluntat ku tur kos ta bai ku éksito. Tur kos ta sosodé ku éksito, anto tur kos ta bai bon. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, ta danki, o Dios, pa e sanashon ta tumando lugá, e rekuperashon ta tumando lugá. Danki, o Dios, ku lo bai duru hopi pa ke ta keda den su kas, ke ta bai traha, o Dios, anto, o Dios, pa tur ta bendishoná. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, bendiciona Magali Miguel ta den e mainta ki Tata, oh Dios, cabe hunto cu nos, Tata, den dilanti bo trono. Danki pa guia di bo Spiritu Santo. Danki, oh Dios, pa bo boluntad. Danki, oh Dios, pa bo palabra. Danki, oh Dios, pa unidad nos tur den un Spiritu, Señor, oh Dios, Tata, cu ta cos di abo ta sosde cu nadie hende. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, Bendishoná Magali Miguel ta den mente ki Tata bo palabra ta fuerte. Bo palabra, oh Dios, a yega, oh Dios, Tata, i transformá. Tuma posishon den su bida i kuminsá kambia hopi kos. Danki, oh Dios, tambe Magali a komprendé ku den e tempu apropiá Tata e tin ku perseverá. Danki ku bo a lege siña ku ta poko poko tur kos ta bai. Nada ku purá. Laga Dios keda bo dilanti, anto laga Dios keda kana bo dilanti di ta tur dia Huntu ku nos den Su presensia, hasiendo orashon, nos ta ora pa bo, bo ta ora asina, nos ta enkurashá bo, bo ta enkurashá nos, asina nos ta keda motivá anto pa e gloria di Dios posishoná den bo bida, den bo kas, den bida di bo yu, den bida di bo ser kerí. Pasobra Beibel ta bisa, orashon pa bo próhimo, bo ta bendishoná. E buki Jòb ta bisa, buki Jòb kapítulo 42. Versíkulo dies, Buku Yòb ta bisa, Dios di ku Yòb, Tur ku basi orashon pa bo rum, pa bo amigunan, bo ta ser bendishoná ku tur lokualnan, dòbel porshon di tur lokualnan ku bo tabata tin. Yòb tabata den un situashon malu, el a pèrdè tur kos, pero el a keda hasi orashon pa su rumannan ku su ser kerido, su amigunan. Anto Dios a mira, duna, a lag'é Haña rekompensa. Bo rekompensa Magali ta ei ei. Bo rekompensa ta dje porte. Si ku bo perseverá pasobra bo orashon hasi bo bo próhimo, bo ta bendishoná. Nos tur a siña esaki. Ta p'esei nos tur ta motivá otro, enkurashá otro pa e gloria di Dios posishoná den nos kas, den nos bida. Den bida tur Magali bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná. Bo ta kuriendo un bon kareda, kanando un bon kaminda. Gloria na Dios pa e poder di Dios den bo bida. Risibí e sanashon pa e sanashon tur di abo yega den bo próhimo, pasobra e palabra ta spiritual e ta. No ta ora bo papia ni grita, ta ora bo someté bo mes bou dje òrdu di Dios, anto ta ministrá den tur e nesesidatnan ku ta e sa. E sa mas ku bo. Dios sa mas tantu kos ku abo sa. E nesesidatnan di abo, Dios ta komprondé nan kaba. Pasobra te a forma bo. Den buki Jeremias kapítulo un versíkulo sinku ta bisa, Ma konosé bo promé ku bo bini barika bo mama. Ke men di e plannan, tur e kosnan, Dios sa di nan kaba. Anto ora bo sigui someté bo mes bou di su man todopoderoso, n'e tempu apropiá el halsa bo i lo bo mira su gloria. Bo ta bendishoná, Magali. Aleluya! Ei tremendo! Dios ta tremendo, ruman den mente ki aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Aleluya! Mm. Nos tur ta drentando un weekend tremendo, un weekend bendishoná. Aleluya, amén. Gloria na Dios, sí, Señor, aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, e poder ta glorioso. Danki, oh Dios, di grandi ku bo ta, Señor, oh Dios, e palabra ta tremendo. Danki, Tata, oh Dios, ku ta Dios Todopoderoso, ku ta hasi tur kos. Bendishoná nos finansa, Señor, oh Dios. Tata, laga nos kas semper tin koi kome den dje, nunka ta ta kòrti nada. Tata, laga bo Spiritu Santu, oh Dios, ministrá tabata nos, nos entrada ku nos salida ta den bo man, Dios. Sigui bo duna nos sabiduria kon nos tin ku bai om ku nos finansian. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa tur nos rumannan, tur ta bin huntu ku nos, Señor. Oh, rumannan, e palabra di Dios ta limpi en tur puro. Ora Dios ta papia dor di ami, ta hopi tremendo ku rumannan ta ten keda sostené otro, motivá otro. Pasobra Dios ta papia, Dios ta papia, enkurashá i motivá. Su palabra ta e mes. Amén. Aleluya. Gloria na Dios, Tata Santu, danki Señor, oh Dios. Danki Señor. Bo ta poderoso, Señor. Bo ta poderoso, oh Dios. Sigui bo ministrá tur mente asina aki, Señor, oh Dios. Oh Tata, duna nos e forsa, duna nos e zelo, duna nos, Tata, kaminda nos ta kere, nos ta tekort, Señor, oh Dios, pero bo ta huntu ku nos. E sabiduria i konosementu, Dios, ku nos tin nesesidat di dje. Ta huntu ku nos, Señor, oh Dios. Nos no ke ta nos so. Nos no ke ta nos so, Señor, oh Dios. Ta den e nòmber di Cristo Jesus nos ta bin ku Luis Wout. Aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa Wout den e mente ki. Tata, Wout tambe huntu ku nos, Señor, oh Dios. Bo palabra, bo bendishon tur kos diablo den mente ki. Tata, pa Wout por risibí, oh Dios, sabiduria i konosementu, Señor, oh Dios. Tata, un guia spiritual kompleto. Danki Señor, oh Dios, ku wou tabata huntu ku nos den mente ku Señor spiritualmente Tata bin alsa bo nomber na bo tur honor i gloria den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios. Bendishoná ta Luis Wout den di laga nos tur yama Dios danki pa bida di Wout. Luis Wout. Danki Tata, oh Dios, pa Doris Wout. Danki pa su matrimonio. E famia Wout completo, danki o Dios pa e poder di abo den nan cas, den nan matrimonio. Danki o Dios pa bida spiritual cu nan tin. Danki o Dios e caminda cu nan ta canta un caminda bendiciona. Danki o Dios pa bo poder y bo gloria o Dios tur meinta di nobo. Bo paz y bo compasion tur cos meinta di nobo den e nomber di Cristo Jesus. Bendiciona Luis Wout ta den meinta ki ta e palabra di Dios ca bira bebo. Bendiciona Angelo Wout, Papi Wout, um, Fit Wout, Gino Wout, tur e Woutnan, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, laga bo poder i bo gloria sigui ministrá den nan bida, laga lokual nan diha bo sigui, sigui kompañá nan, Señor, oh Dios, Tata, laga bo palabra keda ta prioridat den bida, den kas di, di Luis, den e nomber di Cristo Jesus, danki pa e trabou ke ta hasi, danki, oh Dios, pa tur kaminda ke ta kana, oh Dios, ta un bendishon. Den e nomber di Cristo Jesus, ta bo poder, ta bo gloria, no ta nada di niun, den nomber di Cristo Jesus, Luis, Abo ku Toris awe ta e weekend ki ta un weekend bendishoná boso tin. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios, bo poder ta grandi, bo poder ta poderoso. Haleluya, Tata, danki, oh Dios, Tata, nos ta bin ku nos ruman Shudel anar den mente aki. Bendishoná ta Shudel den mente aki, Tata, oh Dios, e palabra di bo kabira bibu. Algo nobo ka sosodé, oh Dios, di tur meinta tambe huntu ku nos, Tata, pasobra mi sa E sa e poder ku tin den un akuerdo. E sa, o Dios, huntu ku nos Tata lo kosnan nobo lo sosodé den su den su bida na kas, bida di su ser kerido ku su yu tambe. Bendishoná ta Shudelmente ki Tata ka bin huntu ku nos den un akuerdo pa yama bo danki. Yama bo danki, o Dios, Tata, e boluntat, e boluntat di abo den mente ki Tata, e gloria di abo den bida di Shudel, ku Shudel ta bendishoná Sheremi tambe, Shem tambe, o Dios, den nomber di Cristo Hesus. Danki Señor. Danki Tata, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, Tata, bo palabra ku meinta, e meinta ku nos tur den un akuerdo ta grita, Tata, danki. Danki pa bida Shudela. Danki, o Dios, pa bida Judela su yu, Sem. Danki, o Dios, pa ser kerí Sharemi. Danki, o Dios, pa nan kas Dempster tambe boluntat di abo, tur kos di abo ku ta kontinuando den hende ke den su bida, o Dios, den su kas, unda ke yega den boluntat di abo, nada, nada di hende. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, posishoná bo mes. Posishoná bo mes den e palabra, o Dios, ku a bira bèrdat ku ta algu di bo a sosodé. Bendishoná ta, o Dios di gloria, bo poder ta tremendo. Tur kos di abo den e nòmber di Cristo Hesus. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Den e presensia di Dios bo ta papia na Dios Judela. Papia na Dios pa pa Dios por komprendé i mira pa bo den tu wikènt bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Aleluya! Gloria na Dios! Judela, bo ta bendishoná den meinta aki. Danki, o Dios, Tata, nos ta bin ku nos ruman Nahaira. Nahaira de Castro, bo ta ei, o Tata, danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa Nahaira de Castro den meinta ki ta monta ku nos den bo presensia, o Dios, yamando danki na bo, Señor, o Dios, pa e dia. Yama bo danki pa e dia, yama bo danki pa tur kos, danki pa bo boluntat ke tambe a bini. Ke tambe tonto ku nos spiritual, oh Dios, te meinta ki Señor, oh Dios Tata, pa na bo tur honor i gloria, pasobra ta bo boluntat, ta bo palabra, un ta nada di nuen den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Ta de meinta ki Tata, oh Dios, ku na era bini pa bo su pan di kada dia, bo presensia, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Tata, bendiciona ne aira, ta de meinta ki Tata, oh Dios, bo palabra, bo palabra ku a bira prioridat, algo nobo ka sosode, di tur meinta, Señor, oh Dios, ten bo presensia, Señor, ku kanando un kaminda, kuriendo un kareda, oh Dios, un kareda tremendo, un kareda ku yen poder, un un kaminda ku tin yen yen bendishon, un kaminda ku tin palabranan bibu den nòmber di Cristo Jesus. E meinta aki na aire di kas huntu ku nos rumannan, ministerio mi ta bendishoná den unidat, di un korashon, orashon, di un akuerdo, di spiritu i bèrdat, Señor, oh Dios. Nos tur den unidat laga nos yama na Dios Tata, danki Tata pa bida di nos ruman Naira de Castro den unidat. Danki pa bida di Richard, oh Dios. Danki pa nan bida matrimonial. Danki pa su yunan, su nietonan. Danki, oh Dios, pa su mama, hopi bida i salú. Danki, oh Dios, pa orashon di tur dia, Señor, oh Dios. Bo ta misericordioso, bo misericordia, bo compashon, bo gracia tur mainta ta di nobo. Taba bisa laga ta lus, taba duna bida salud tur meinta, Señor, oh Dios, pasobra tur cos ta di abo, tanki pa somet cu se cu Naira ta somete su mes, oh Dios, Tata, oh Dios, pa bini dilanti nos, Señor, hunto cu nos dilanti bo, pa bo ministra tur di dje den bida di su casá, Señor, oh Dios. Danki pa pastor su bida, e pastor di cas, danki pa su bida. Danki, oh Dios, te voluntad di abo cu ta continua na e tempo apropiado den matrimonio aki, den nan bida, oh Dios, den tur cos cu nan ta haci. Danki, oh Dios, pa e spiritu humilde, humildad di riba bida di Naira. Danki, oh Dios, Tata, pa e pas i e gracia i amor cu bo a trece entre e cu su yunan cu ser kerí antur, oh Dios, pa bo palabra yega un caminda mande no por yega den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Bendiciona e ta riba djabièrnè ke 29 di augustus 2025, oh Dios, drentando un weekend cu uncion. Bendiciona, Tata, pasobra henter e luna di augustus perseverando den fe, oh Dios, pa drenta september di gloria pa gloria, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa su trabou den e meinta aki. Danki, oh Dios, ken ke papia kuné, oh Dios, lo risibí kosnan nobo, lo risibí bendishon, lo risibí algu tremendo den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Bendishoná e luna kompleto ku a kaba aki na aire donde ku nos tremendo drentando un di sèptèmber, bendishoná manera nos tur perseverando fe i prinsipio ketu bai pasobra nos sa Dios su promesnan ta ei ei nan ta. Anto dor di perseveransa sabiduria Neira, bo ta bendishoná, bo kas kompleto kubrí bo dje sanger di Kristu. Den e sombra di e Todopoderoso, bo protekshon ta bin di bou di e hala di e man drechi kaminda Yeshua Mashiach mes ta sintá. Einan nos ta dilanti e trono, e shelu ta abrí na aire. Papia na Dios, papia na Dios pa Dios tende bo stem. Papia na Dios pa tur dia nos tin algu bisa di bisa Dios. Sea yam'é danki pa tur kos. Aleluya! Bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, tur ku ta rònt di bo ta bendishoná pasobra abo ta e porta, e porta ku ta abrí pa nan tur. Aleluya! Tur e ta kas ta na Morela. Morela ben Morela ta bendishoná. Mirelli ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Tata danki, o Dios. Danki pa bidi Morela ku bidi Mirelli, Señor, o Dios, e de kastanan. Den Hengelo, Señor, oh Dios, ku den Spijkenisse. Danki pa bida di Dechi tambe, Señor, oh Dios, Tata, bo pa bo Spiritu Santu ministrá dor di nos den mainta aki, Tata. Danki pa Morelo su bida, danki pa Beth su bida, danki pa bida na yunan, nan nietunan, danki pa nan kas, danki pa e boluntat di abo den nan bida. Danki, oh Dios, Tata, ku tabata prioridat den bida di Dechi, den bida di Morelo. Danki, oh Dios, ku nan sa ku bo t'ei, ku bo ta Dios Todopoderoso, ku bo ta Dios lokual ku bo kuminsá, niun ku bo keda na mitar. Morelo, bo ta bendishoná. Un weekend bendishoná pa bo. Bo yunan ta bendishoná, bo ser kerido ta bendishoná, bo kas kompleto ta bendishoná. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, tambe pa bida di bida di Mirelli, oh Dios, den Spijkenissenan tambe ta bendishoná. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, bo poder, bo gloria tur kos di abo den e mente aki, den nomber di Cristo Jesus. Sigui bo tene na Dios na aira, pasobra tur ta ser bendishoná. Ta bo ta e porta ka drenta, ta habri, habri pa nan tur. Pero e kareda ta grandi, e kareda ta fuerte. E kareda ta un kareda di bèrdat, spiritu i bèrdat. Un kareda limpio, kareda puru. Amen. Pasobra e enemigo ta als un brulende leeuw. Pero bo kas mester ta okupá, pasobra ta bo kas, e kas mester ta okupá ku e Spiritu Santu, ku enemigu no por drenta. Ki ora e bini, e ta mira e Spiritu di Dios den dje, e ta gusta Hesus. Amen. Gloria na Dios. Un dia bendishoná pa bo n'e área di kas. Den e dia dja abi bo kas i bo yu bo ser kerínan tur ta bendishoná. Aleluya! Nos drentando e luna di sèptèmber, aleluya! Tremendo! Gloria na Dios, sí Señor. Danki Tata. Danki Tata pa tur kos ku bo hasi, tur kos ku bo ta ministrá den nos bida. E poder grandi di abo, Señor, o Dios, bendishoná bo ta, Tata, den mainta aki. Tata, ta bo palabra a ministrá den nos bida, den nos kas, tur kaminda, Señor, o Dios. Danki, o Dios, tur tur kos ta bin di abo. Danki, o Dios, forsa ta bin di abo. Danki, o Dios, ku bo laga, ku bo ta laga nos sigui tur mainta, snika, o Dios, den bo presensia. Pasobra nos tur no tine fácil, no ta fácil, pero danki, oh Dios, pa di nobo tur cos ta turmenta, turmenta, Señor, turmenta, Señor, oh Dios, sigui bo forma nos, sigui bo yena nos cu sabiduria, sigui bo yena nos cu conocemento, pasobra Tata bo ta poderoso, bo ta glorioso, Tata, locual cu bo cuminsa, niun nada por keda na mitad, tur cos cu bo cuminsa, Señor, nada, nada no por keda na mitad. Papi bo ta bendishoná. Un weekend bendishoná bo ta drenta den dje papi. Abo i bo kas kompletu. Naira, un weekend bendishoná bo ta drenta den dje. Abo i bo kas kompletu. Carlin, un weekend bendishoná bo ta drenta den dje. Abo ku bo kas kompletu. Magali Miguel, un weekend bendishoná bo ta drenta den dje. Abo ku bo kas kompletu. Mirna Brown, un weekend bendishoná bo ta drenta den dje. Abo i bo kas kompletu. Rutmila La Cruz, un weekend bendishoná bo ta den dje. Abo i bo kas kompleto. Rutmila Pers, un weekend bendishoná bo ta den dje. Abo ku bo kas kompleto. Isaria Yanga, un weekend bendishoná bo ta den dje. Abo ku bo kas kompleto. Reina Petrucci, bendishon, un weekend bendishoná bo ta den dje. Abo i bo kas kompleto. Iris Orman, un weekend bendishoná bo ta den dje. Abo i bo kas kompleto. Randolph Senchi, Abi bo kas kompleto, bendishoná un weekend bo sa drenta den dje. Kenneth Mackay, un weekend bendishoná bo ta drenta den dje. Abo ku bo kas kompleto. Magali Miguel, un weekend bendishoná bo ta drenta den dje. Abo ku bo kas kompleto. Mystica van Arnold, un weekend bendishoná bo ta drenta den dje. Abo ku bo kas kompleto. Steven Asiano, Arsano, America, Un weekend bendishoná bo ta drenta den dje. Abo i bo kas kompleto. Rodney Gabriel, Un weekend bendishoná bo ta drenta den dje. Abo i bo kas kompleto. Sidney Maduro, Un weekend bendishoná bo ta drenta den dje. Abo ku bo kas kompleto. Hubert Hubert Capello, un weekend bendishoná bo ta drenta. Abo ki bo kas kompleto. Shairon Yanga, un weekend bendishoná bo ta drenta. Abo ku bo kas kompleto. Aleluya. Gloria na Dios. Giovanni Valentin, un weekend bendishoná bo ta drenta. Abo ku bo kas kompleto. Adrian Bernardino, un weekend bendishoná bo ta drenta dje. Abo ku bo kas kompletu. Ana Marie, un weekend bendishoná bo ta drenta dje. Abo ku bo kas kompletu. Marialva Monte, un weekend bendishoná bo ta drenta dje. Abo ku bo kas kompletu. Aleluya! Gloria na Dios! Agnes Jacob, un weekend. Bendishoná bo ta drenta bo ku bo kas kompleto. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor, oh Dios Tata, danki Señor, oh Dios, Sherissa Jinga, weekend bendishoná bo ta drenta abo ku bo kas kompleto. Pastor Luti, aleluya! Gloria na Dios, weekend bendishoná bo ta drenta abo ku bo kas kompleto. Polo Boekhout, Un weekend completo bendiciona bo, abo cu bo casa, abo cu fe, bendiciona bo den o o tata, thank you Dios tata pa Hensley, Hensley Doran, bo tambe un weekend bendiciona bo ta den dje, aleluya. Tremendo bo san tur ta rumannan, gloria na Dios. Aleluya Imelda Sofia bendiciona bo ta bo ta drenta dje weekend bendiciona oh Dios Chutela Nar tambe un weekend bendiciona bo y bo cas completo ta drenta den dje oh tata danki oh Dios danki oh Dios pa bo palabra den weekend aki danki oh Dios tata oh Dios nos tur oh Dios conjuntamente Sigui mantené i sigui bin ku sigui duna nos forsa. Sigui duna nos, o Dios, tur kos pia bo, Dios, pa nos drenta e wik e luna di sèptèmber, e luna di sèptèmber glorioso, e luna di sèptèmber ku bo poder, e luna di sèptèmber, o Dios, kaminda tabata ministrá i manifestá den e nòmber di Yeshua Masiah. O Dios di gloria, bendishoná bo ta ku ta bo palabra, bo bèrdat, tur kos di abo, Señor, o Dios. Sigui bo ministrá, Señor, o Dios. Sigui bo ministrá tur meinta riba nos bida. Sigui bo papia den nos bida, den nos kas, den bida di nos yu, den nos ser kerínan. Tata, tur kos ta di abo, o Dios, nada, nada di nos mes, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná nos tur ta den mente ku e palabra ka bira bibu, algu nobo ka sosodé, bo boluntat ka sosodé den nòmber di Cristo Hesus, o Señor di Dios di gloria, aleluya. Danki Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, bo palabra ku ta fuerte. Danki, o Dios, tur kos ku nos hasi den mente ki ta ta di abo. Ta abo, Señor, nada nada di nos mes, Tata, pasobra Tata ta abo a bai nos dilanti, nos ta kana bo tras. Pa bo sigui, pa bo abri tur portanan ku tin ku abri i sera tur esunnan ku tin ku abri sera den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Ki poder bo tin, Señor, o Dios! Ki poder bo tin, Señor, o Dios! E e manifestacion di bo Spiritu Santu den nos kas, e obedencia ku nos tin, o Dios, den nos kas, den bo presencia, bo presencia ku ta nos pan di kada dia, kaminda bo ta ministra, kaminda bo Spiritu Santu ta, kaminda ta bo gloria, kaminda tin obedencia, kaminda tin sabiduria i konosementu, o Dios, ku ta bo trono kompleto, ku ta Yeshua Mashiach ta sintá den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Sigui bo ministrá, Señor, o Dios. Sigui bo ministrá den e dia djawe. E dia djawe, o Dios, bo poder, bo gloria, tur kos di abo den e nòmber di Cristo Hesus, bo ta bendi, bo tanta bendishoná, ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Santu bo ta, Señor, o Dios. Santu bo ta, Señor, o Dios. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, o Dios, nos ruman Hubert Capello. Danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, bo voluntad, bo palabra, tur kos di abo den e mainta aki. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios di gloria, palabra di bo ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, bo minis, bo, bo Spiritu Santu ka guia Hubert, guia Hubert den e, den e mainta ki, Tata, o Dios, pa bini huntu ku su ruman den un akuerdo, Pa bini, o Dios, kaminda bo boluntat ta. Kaminda ka pa bini, o Dios, kaminda ta bo palabra. Pa bini, o Dios, kaminda ta bo ta papia, ntende ta papia, pero den nomber di Cristo Hesus, bendishoná bo ta Hubert Capel Lemeinte aki, ku bo bin duna Dios tur honor i gloria, den unidat, un akuerdo di orashon, huntu ku bo rumannan tur den ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Tata, danki, o Dios, nos tur den un akuerdo i unidat, laga nos grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bida di Hubert Capello. Danki Tata, o Dios, pa bida di Hubert Capello, su yunan, su nietonan, su ser kerinan tur. Danki pa su ministerio. Danki pa e boluntat di abo kompleto den su bida awe. Danki, o Dios, e kaminda ke ta kana riba dje ta kaminda ku ta piedra, pasobra e iglesia e mes ta formá riba piedra. Gloria na Dios Tata, o Dios Espíritu Santu den su kas awor aki, kaminda ta awoki, o Dios Tata, ministrá den su bida. Ministrá sabiduria i konosementu, o Dios Tata, kaminda manda nun yega ainda, yega profundo ainda nan, Señor, o Dios, duna un toke speshal riba e wikènt aki, e djabièrnè aki, pa drenta djabièrnè aki bendishoná, pa drenta djabièrnè aki ku ta bo palabra ta prioridat, ke. Djabièrnè ki, o Dios, ku ta bo, Dios ta mand'é gloria pa gloria. Bendishoná bo ta Hubert Capelle meinta ki Tata, o Dios, unda ke yega, le ta un bendishon pa tur ku ta rònt di dje. Kiko ke papia unda ke yega, o Dios, Tata, palabra di enkurashamentu, palabranan di motivá otro. Gloria na Dios Tata e Cristo cu ta biba den dje ta ta completo. Danki o Dios esun den dje ta mas poderoso cu esun pafó. Danki o Dios cu su mente ta transforma completo. Danki o Dios e tambe sa cu e ta tuma parti dje curpa. Bendiciona Hubert Capello ta o Dios Tata cu ta hunto cu su rumannan tur meinta Señor o Dios Tata pasobra e sa e poder cu tin den un acuerdo. E sa o Dios e candela cu ta sende. E sa o Dios anke ta den e candela e vlam no por keme pasobra den un acuerdo ta hunto. Den un akuerdo ta huntu ku nos dilanti bo trono, e Spiritu di Dios ku ta ministrá den Den Haag, kaminda Hubert ta, den nòmber di Cristo Jesus, yega den Moerwijk, pasa tur kos abou, yega na Vrederust, pasa tur kos abou, yega ban di Marco, Herman, yega ban di Marco, Opmarplein, Opmarstraat, pasa tur kos abou den Hoefkade, den nòmber di Cristo Jesus, pasa den Van Venster, Den nomber di Cristo Jesus, Hubert Capello, un dia bendiciona pa bo, un dia cu e poder di Dios ta grandi den bo bida, un dia cu Dios permiti Dios sigui ministra completo den bo bida, pa bo ricibi e gloria, pa bo ricibi e poder, pasobra Hubert bo sa yama, bo ta scogi, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, sigui ministra Señor, oh Dios, sigui ministra, oh Dios, bo yega un caminda, caminda mande nun por yega, den nomber di Cristo Jesus, gloria, aleluya, Hubert. Bendishoná bo ta den mainta aki. Haleluya. Dios bendishoná mi rumannan tur, oh Dios. Tremendo. Tata danki, oh Dios, pa tur ka bai nan trabou. Danki pa djabièrnè aki, Señor, oh Dios, 29 di augustus. Tur ka bini huntu, tur ka bai nan trabou, tur ka bai nan skol, tur ka bai hasi nan diligensianan, ka bai nan dòkter, ka bai nan kosnan, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku nan a bin risibí nan pan di kada dia den bo presensia. Tata, oh Dios, pa bo, pa bo Spiritu Santu bo bai nan dilanti i guia nan dia. Pa nan tin un dia tremendo, pa nan tin un dia den bo boluntat kompleto, pa nan tin un dia, Señor, oh Dios, den un komunion profundo ku bo, Señor, oh Dios, un komunion íntimo, Señor, oh Dios, Tata, ku nada, nada no por stroba e komunion ku nan tin ku bo, pasobra nan a komprendé. Danki, oh Dios, ku bo laga nos tur komprendé, Señor, oh Dios, e perla ku nos ta risibí tur mente ki den bo presensia, Señor, oh Dios, Tata, nos ta basia nos balor'é. Basia nos, oh Dios, ku nos ta mantené e teritorio marká ku nada nada ku ta di bo ta na tur kos desigual, nada desigual no por yega, oh Dios, pasobra bo teritorio ta marká ku ta bo domein, anto bo domein ta bo evangelio, kaminda bo Spiritu Santu ta, kaminda tin poder di abo, kaminda tin outoridat di abo ku bo planta den nos, ku den nos ta mas poderoso ku esun pafó, ku tur lokual ku no ta di bo ku bini riba nos lo bai tera seku, lo ser kondená, pa nos por mantené dia kompleto den spiritu di bèrdat, den un komunion huntu ku bo, Tata, sigui bo ministrá, Señor, oh Dios. Sigui bo ministrá, Señor, oh Dios di gloria. Tata, laga bo poder, Tata, sigui, oh Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, ku bo siña nos tene duru na bo. Danki, oh Dios, bo presensia ta ta hopi importante den mente aki. Tata, oh Dios, ku tur dia nos ta siña algu. Tur dia nos ta den komunion ku otro huntu di bo dilanti. Tur dia, oh Dios, bo boluntat ta tremendo. Gloria, aleluya. Sigui bo ministrá, Señor, oh Dios. Sigui bo ministrá, oh Dios, e den spiritu di bèrdat, oh Dios. Kaminda man den nun por yega, einan bo si ta yega, oh Dios. I poseshoná bo mes huntu ku nos, aleluya. Gloria na Dios. Danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios, p'e dia djawe tabata un dia tremendo. E djabièrnè aki, Señor, oh Dios, Tata, nos ta entreg'é kompleto na bo. Entrega total, Señor, oh Dios. Pa ta den bo presensia. Tata, pa ta den bo presensia i pa bo boluntat kontinuá, Tata, i pa nos, pa nos ser kerí na nos kas kompletu, ta den bo presensia i bendishoná. Pasobra nos a someté nos mes bai bo outo, bai bo mandamentunan ku bo statutonan, lokual ku bo ta ke pa nos hasi awe, nos hasié. O Dios, danki, o Dios. Un wikènt tremendo, un sabat, un djasabra, un shabat shalom. Un djasabra tremendo, Señor, oh Dios. Un, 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 un djadumingu tremendo i drentando un siman nobo, nobo den sèptèmber. Aleluya! Gloria na Dios. Sèptèmber ta tremendo, rumannan. Bendishoná nos tur ta. No lubida dia 13 di sèptèmber, ami ta hasi aña. Ami ta si aña dia 13 di sèptèmber, rumannan, kòrda bendishoná mi, aleluya. Bendishoná mi ku orashon ku kosnan spiritual. Mi kòrda bendishoná mi pasobra Dios ta na mi forsa i pa mi ta tur dia. No lubidá, aleluya. Danki Señor, o Dios. Danki Señor, o Dios. Bendishoná mi den boso orashonnan. Aleluya. Menshoná mi nòmber den boso orashonnan pa Dios ta duna mi forsa. Pa mi ta tur dia mainta asina aki pasobra e poder di Dios, e forsa di Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Tata, danki Señor. Danki Señor, o Dios, tur kos ta di abo. Tur kos ta di abo, e manifestashon kompleto ta di abo i ta base tur kos. I den mainta aki, rumannan, Ministerio mi ta bendishoná, ta yama mi rumannan un bon dia, un bon djabièrnè, anto drentando djasabra Shabbat Shalom. Aleluya! Anto un bon weekend. Te djaluna ku Dios ke. Amen. Tene duro na Señor. No laga bai, lokual ku bo risibí awor aki, tene duro. Amen. Te djaluna ku Dios ke. Un weekend bendishoná. Amen. Gloria na Dios.